Salam alaikum, ka cï wek aca muɔ̈th ka puɔl. Message jiëŋ ŋën awiëc bï la direct, kën ka wɛ̈t tom bïk lɔ piny, ku jɔl a Bor community ëbën in general. Kë wïc ba kan gam a condolences ka cï röt looi keek, ba cï puɔth met kuen tɔŋ akulär ya ke tïŋ ka thärku. Lanu tɔŋ acï bɛ̈n ka cie nhom rɛ̈k. Acie nhom rɛ̈k kënë, Bɛ̈ny Kiir Mayardit, wɛ̈t luethken cï röt ruk, ku jɔl a incident, kɔŋ kaarou, aka ke thär kek akulär. Of which akuec lɔn cï wek e deet yic, benu, we are fighting both wars, of which it was a game of setup and everything. An cï la cuɔɔrdun yic wën ka piŋ piny, aya dhuk alɔn bï a bɛ̈ɛ̈i, I try to ba jam ke Aliɛr Maŋeth can ba bɛ̈ɛ̈i nhial, ku acïn tarik acïn a bɛ̈ɛ̈i. Maybe wek aa puɔ̈th riääk, ku acä wïc ku bäk apuɔ̈l ba dhiɛl jam cuɔɔrdun yic, wala këdäŋ wek cä ŋic. So, këdiɛ̈ wiëc ba lɛ̈k wek, cïn message diɛ̈ ba lɔ nyääŋ thïn tɛ̈n, cïn ka wek ba lɔ piŋ baden. Na leŋ ë raan be lɔ piŋ. Thon kackun, acïn Muɔnyjäŋ mit puɔ̈th thïn. Raan dhil ë bï dhiɛl nyuc piny ku bï le ka dal. Kärɛc ke röt looi laŋdun tɛ̈n aliu. Cï tïŋ. Lakin kë loi rot en kïn. Incident röt looi ka bën ëbën. Wun cɔl Bor, tuŋden cï gut mën, acït kë wäär röt looi lɔŋ bï Bahr el Ghazal. Lɔŋ bï Bahr el Ghazal thïn tɛ̈n, hudud nyin. Jur ëbɛ̈n kia, ku dhɛ̈ɛ̈r kɔc nhïïm, ku na la bï kɔc nɔ̈k, ye lɛ̈k kɔc la wek jur bï bɛ̈n. Sometime, abɛ̈n abï röt dhiɛl dakël wau, bï ke rëër thïn, ku na dhɛ̈ɛ̈r kɔc nhïïm nhiäk bä, ke ke yen bï la, ka bï röt dhiɛl baai, bï kɔc a nɔ̈k. Ku acï dhäär kɔc nhïïm wën. Kë cï rot jal ba lo hacker incident cï rot looi kënë, cï rot cal Clubhouse yic, ku ka bam piŋ. An keep ba la Clubhouse for almost 3 weeks. An cie la daai thïn. Ke ke kënë en këdiɛ̈n thiin wiëc ba dɔ̈ɔ̈t wek wën. Benu kën, kë cï rot looi, attack dun cï rot looi kën, ee kë cï jam yic Clubhouse yic, kɔc cït Teresa, jɔl a Emmanuel Ajawin, ku jɔl a yï mony dɛ̈t cɔl Abui, ku yï ŋa diëk group den atɔ̈, team den adït apɛi. Ke këden cï këden jam ye kular. Benu if South Sudan bï rot them ka la këdäŋ yic, ka la support kën Congo yic. They will pay taman. Ku taman raan bï lu pay ŋa dië Muɔnyjäŋ. So kën kënë it has nothing to do kek akɔ̈l koor. Incident den kë cï rot looi kën, ee kë cï këden jam yic Clubhouse yic, këden John, cɔl ŋa dï cɔl John Ucäŋ. And the rest of the team, an jɔ piac la wäköl, ke ya ka jɔ Muɔnyjiëŋ ja ba le kën, ke kë cï dhäär kɔc nhïïm ku ye ku cal wun tën akɔ̈lär kɔc thär kɔc abiɛt. Clubhouse ye ku dhäär rot nhïïm wok Muɔnyjiëŋ, especially ka ye dual luel thïn, ake ka röt ba luöi kɔc. Cï ka le wäär ka bï kɔc luöi nhïïm samaru, la ŋö we röt laŋ dhaŋ dhaŋ, acuk be luöi use this time cïn ke Muɔnyjäŋ. Ke buk a luöi use, ke wäden bï musumar a kuany, ku bï ke piäär nhïïm piny. Ten kë cï dɔm. Acïk bän a luöi wät thii agar, bï ke piäär nhïïm piny. Cë tïŋ, be musumar after cï ke jam. Ku jɔl video jɔ bän tuɔ̈c ɛn after cï incident cï rot ja looi. Ba ja pɛ̈k wei ku ja jal a jam. Ka incident den en kë looi rot, alɔŋden, këdäŋ, akulär cï rot looi kënë, ee kë cïk jam yic Clubhouse yic, ku të jam kek yic thïn, a consequences, wäden nyiɛc jiëc, cï lel a jiëc ke yäth a Congo. Ku ŋiɛc ke jiëc door, en jiëc raan cɔl Thomas Cirillo, ë Congo en rëër en thïn. Ku mën dïït ë kek jäl, mën dïït cï jiëc cï e yäth thïn ë tui wudun nyin, acï ke kɔc cïn abɛ̈k ke rɛ̈ɛ̈r thïn, awïc kek en bï kek gek, bï kek a luöi clean out, acan bï ke pat, alɔŋden Central, ku jɔl a Eastern Equatoria, bï laŋ të bï ke jiɛc den bï kek bä man tɔ̈ thïn, ror yic thïn tɛ̈n. And in that case, Muɔnyjiëŋ ke ŋot ŋot ke ke mɛ̈c yaken thïn tɛ̈n, acie ken dhia lo attack. Bï lem dië kular en akuac jam gɔ̈th aya yiëk ŋa dië, bänyden Central Equatoria. Because governor kën Central Equatoria kë cï looi, acï la thïn, ku kɛ̈ɛ̈c be kue Muɔnyjiëŋ ke lu ke condemn. Ku le wek aa kac kë bä nɔ̈k ku këriëëc bën. Wala that was wrong of him, bï en bɛ̈n bei. Bï a kac, bï a Muɔnyjiëŋ ke lu ke condemn for the act cï kac ke nɔ̈k, ye le kac ke acï nɔ̈k. Ku acï lueel ben incident cï rɔt looi within Central Equatoria, ee kënë bï jamic ke general, because ë bɛ̈ny kɔc ëbën. Na lëŋ kɔc cï thou, ka cie kac ke kek aluel röt. Bor aa South Sudanese, wala kë muɔny Jiëëŋ aa South Sudanese. And it is their right bï ke luɔi protected by both the government, whether the government of Central Equatoria wala government of Jonglei. Acie concern of the state raan ë rëër en thïn, lakin na cï raan bɛ̈n bï lu move to a different state, ke right a citizen bï dhiɛl luɔi protected. En kën awäkëlär wek apiŋ ke ya göth, ke governor kën Central Equatoria for his condemnation against Muɔnyjäŋ. Yen kë can lueel akölär, Central Equatoria a part of South Sudan, and it is not his right ku bï ya condemnation en la yiëk Muɔnyjäŋ, ku Muɔnyjäŋ ala nhïïm consequences cï rɔt luɔi kek, ake kɔc kɔn lu attack ku bï ɣäkken, bï ke muɔc piny ku moc kɔc piny. Kënë ë kë ca lueel akölär. Dɛ rɛ̈th thïn, kɔc aa wïc bï ke ruk siasat. Ku siasat ruk kɔc kënë, ënë kë wïc yen bä köl koor bï yen aa ruɔ̈k in every incident in loi rot South Sudan. Acan kek, ee yök ka looi köl koor en kɛ̈c yen ë ke baai, acï yen nhiar, awïc yen bï ŋääk wei kɔc wïc position. Ka kɔc wïc position ka, kek cath tɛ̈n, duɔ̈kkë röt cɔɔl ke ke tum wenhïïm, ke kek aa köl koor we mïth tom. Akölär cï wek bɛ̈n be bä göth, ku le ŋö kën Nuɛɛr bɛ̈ɛ̈i baai panda. In 2020, te wek muthakirin, a wek tom, a wek aluelë. Aköl koor kï rɔt bän jɔt, aköl koor acï rɔt bän jɔt, bï rɔt dhiëër Bor, ku bän tïŋ ayic ë lueth. Yakë ja yök thïn tɛ̈n aköl koor dhil ë bï nhom tuɔ̈m wek, cï dhil ë bï rɔt looi. Dɛ looi rɔt thïn tɛ̈n ë kë wiëc ba lɛ̈k wek. Ala siasat cath piny. Siasat ë wïc yen, bä aköl koor bï riɔ̈ɔ̈k, ku të jiël en cök thïn ajäl pandan cɔl Warap kën. Alɛc yï Nhial Deŋ Nhial, ku Nhial kan ë kat ber pandun wek Buɔɔr. Ku Nhial akï ku gam, Nhial Deŋ Nhial akï ku gam ke ye bɛ̈ny pandan cɔl Warap. So any policies, wala any politic dun bäk aa luɔi thɛɛc, ku luɛlkë ke bä ruɔ̈k aköl yeth, ku acie yic yen luel, ka cuk bï gam. Cä tïŋ, because Nhial acie bɛ̈ny. Ku të cï Nhial cï en ë bɛ̈ny thïn, abuk en aa luel, ku abuk aa ber ë cïn kɔc. Nhial ë bɛ̈ny awën, na cɔn aa yen en kuɛny Nhial, he will work for his own interest. Ku Nhial aya yök apɛi, ka wek Buɔɔr we cie gam, mostly. Wek ala cök tiëmdun. Ka kënë, en wïc an en ba lɛ̈k wek, këdäŋ acie ruɔ̈k raan yeth apath bï aa yic yen ë luel, bï kɔc aa kɔ̈ɔ̈c thïn. Na la ke kiith cɔŋ ke ban a luel thïn tɛ̈n ka käk puɔ̈u riääk, käk puɔ̈u riääk tɛ̈wën, you look for somebody to blame when the truth, të le yïn jal a kääm, ke yïn bï yic ba ja yök ba ja luel. Ka siasat ken ke kuany Nhial cï ye ɣääc kɔc nhïïm within Jonglei aŋicku, ku wek kɔc we ɣääc Nhial ë nhom, tääk wɔ nhïïm, Nhial akï ku gam, ku kë kï ɣok Nhial gam aŋicku baai panda, pandan cɔl Warap, aŋicku under what reason yen ɣok luel Nhial acuk gam bï ya bɛ̈ny cïn ke ɣok. Tääk thïn. Dɛ däŋ këdɛ wïc ba mat thïn. Kɔc cït ë Biar Ajak, they have been playing this game. Ku kuat käk röt looi ëbën, ala bɛ̈n bei ke thook, ke mïth paan Tuï. Cie wäden wïc ɛn en, aba bä luel awek kuany ke wok tɔŋ Tuï, ke käken ke siasat ken ke looi ke keek. Acïn kë dhal wok cïn keek ke paan Tuï. Wala kë dhal wok cïn ke Muɔnyjäŋda, na lueel raan ke bɛ̈n bï nyuc bï yɛnyde lueel ka cï lueel. Kën akölär cï rɔt luöi bɛ̈ny ë lueth. Ku en kë wäär cï wok ke bɛ̈n bei, ku buk dhiɛl jam on our own way. Ku buk dhiɛl wec defend, because aŋicku ke frame. Acïn raan dhil ë bï rëër kɔc nhïïm for so long, ku jɔ bä luel in the last minute, ka la kë cï looi. Kënë, raan cie ban abɛ̈ɛ̈i bei tɛ̈n bä mä le ŋadï, ee John Garang. Ku Garang akölär kɔn ë kan luel, incident wäär cï rɔt looi, yen cäk luel tɛ̈n, mën ca piŋ ka cäk mat thïn wën, ku luel last time kɔn we nɔ̈k, ka köl köör yen ë looi yen kuek acï biɛt, of which is not true. Kë wäär cï rɔt looi, ee kë cï jam yic Clubhouse yic. Ku luel awek, të bï Nuɛɛr bï ye lɛ̈u, të bï Bor bï ye lɛ̈u thïn bï cuɔp we Jonglei, ke wäden këdäŋ, fi Equatoria, ke wäden bï këdäŋ acɔɔl, ke wäden bä Murle bɛ̈ɛ̈i. Kënë ŋa kënë kië piŋ? Acuk piŋ, ku acuk göth, ca göth Facebook yic tɛ̈n. Ku acï Miak Köl Mayɔm acï göth Facebook yic. Acï John Garang acï bɛ̈n ë rot ku lueel, ku John Garang en ë lui video wäär lui en leak, be en nu kën, Ke kë cï kacken lueel, mïthken paan Tuic, ka kek lueel en. Ku bï incident kën bï rɔt looi, ë la rɔ̈m këdë ka kööl kor thïn tɛ̈n. Kënë ya yök apuɔ̈k ke wät puɔ̈u riääkdun. And then misleadment of some individuals, ke kat piny ke siasatken, wïc kek en bï akööl kor, bï ruɔ̈k yeth incident kënic. Ë tök kënë. Na bï kën security, ka security baai, ë la ŋa wudud in everything, akööl amuk national issues, of which concern the whole South Sudan. Alëŋ en ya particular areas awën kek ŋɛk ke dɔm thok, lëŋ en raan awën rëër thïn wudud nyïn. Na ye kënë thon Equatoria, kënë aŋicku Equatoria tɛ̈wën, majority of them cɔn aa ke rɛ̈ɛ̈r akuma yic ka cï kääc kek akuma. Ka ŋot ka la nhïm liŋ ke kɔc awën ke tääu aɣeer. Ku këden bïk aa looi aŋiɛckï wek Muɔnyjäŋ, ku aa raan dhaŋ kuany mën tɛ̈wën, aye kuany against Muɔnyjäŋ dɛ̈t cït en. Na bï wun dɛ̈t ke kuɛny against Muɔnyjäŋ, acïn raan cï dhaŋ kaŋ kuany akäl tök, ku bï lëk ke moc wun dɛ̈t, aye kuany en dhaŋ de ke moc nhom Muɔnyjäŋ. Ka kë rɛ̈ɛ̈r thïn, duɔ̈kkë ban jam jam awën tɔ̈ wek kɔc yiic. Wal bäk ban aa jam jam awën bï wek käk awën bï kɔc puɔ̈c bï ke looi. Ka kë jör wek acï rɔt bï thɔ̈r. Kën we jör, tɛ̈ wïc wek en bäk thɔ̈r, ke wɛ̈tden bäk thɔ̈r ke Muɔnyjäŋ dɛ̈t cït week. Acan ku buk yic aa lueel, ku bï kën bï yɛnydun bï dhiɛl bɛ̈n bei. Ee kuc kök, ka bɛ̈ɛ̈r kök. Ee kuc yic, ka bɛ̈ɛ̈r yic. Ee kuc mɛn mɛn rot, ka bɛ̈ɛ̈r mɛn mɛn rot. Cä tïŋ. Kënë awäk ku lar wek a tïŋ, ka ye bɛ̈ɛ̈r, ka ye jam, ka ye thär, ku bï kën awën jör, ku bï bäny, bï ke dhiɛl tïŋ, ku bï dhiɛl jam thïn. Akööl kor in this case, acäk bï luɔi blame, la ka akööl kor ë näk week. Akööl kor acï dhil lëu bï we nɔ̈k. Tën akööl kor ke raan yï we nɔ̈k, ka ŋuɔ̈t acäk e cɔl wɛ̈ɛ̈r ku abak, ku dhil a. Yï ka röt looi mën lɔŋ Bar Kadhal ke thou kɔc thïn ka, aye cɔl akööl kor kën alooi rot ku ala. Lakin akööl kor awïc bï thɛɛc ciɛl tɛ̈n in politics. Awën wïc en bï luɔi play dirty. Yï Biar Ajak acï video, acïk looi fiction kën bɛ̈ny Kiir Mayar. Ku jiëlkë bï la Washington DC, ku ë mïth kan Bar Kadhal ke kuany kek aröt, Kiir Mayar, ku akööl kor ku Riäk Macar. Ku ë kek tääu kek profile yic, ku lokë jɔ̈ŋ koor ke raan kat ber, after cï kek kën bɛ̈ny cï kek looi fi Kenya. Ku jɔ bän bɛ̈ɛ̈i yen, ŋa ben e lek, ë muɔny tui yen lek en, ben ë kën ë kë cï looi fi Kenya, ku acï looi trace, ku raan cï lui kën, ku acï lui ŋadï. Game en looi rot kën, ee game was kan. Ku kë cï ja döŋ tɛ̈n, ee kë bï a yic yen ë lueel, ku bïk raan kën këde aa kuany cök. Ka näk kɔc pan cɔl Junub Sudan, aa jäl Facebook yic tɛ̈n, ku aa jäl Clubhouse yic. Ee këdäŋ en ee ke dhäär kɔc nhïïm, ku na ke cie dhäär kɔc nhïïm, ke ŋuɔ̈t ka ke cï röt dɔk. Zaman jam kek ee ka piŋ. Aja piŋ wäköl cï mïth Muɔnyjäŋ cï ke nyuc bïk jam, ku kɔc aa ŋuɔ̈t ŋoot ke ke thär mën Clubhouse ke ke jam. Ku ke wɛ̈t kën incident kën, ku aŋic ke rin, ku videos are recorded, ka ken lueel kek. Ke ye kek e lueel, la wa bï kɔc nɔ̈k ciɛl tɛ̈n. Ka wek, kënë cie kë räm kek akööl kor, kënë kë räm ke ke duɔɔr. Duɔɔr athär, second tweet, ala këden ke ke lelë, ke Murle näk kɔc. They are just trying, ku bï Murle bïk luɔi use. Acan ku bï lueel ke Murle en thär ke kɔc bï tɔŋ bï la thɔ̈ɔ̈r. Bï ya Muɔnyjäŋ la ka thär, wɛ̈tde nïn ka, Murle ke ke Bor acï nyuɔ̈ɔ̈c piny ke wïc bïk däärden bïk looi. Ku acan wïc kek en bïk däärden bïk looi, acï wïc can bïk dɔ̈ɔ̈r bïk looi kamken, awïc bï aa kek ke näk röt. Ee ŋɛk luɔi use against ŋɛk, bï ŋɛk nɔ̈k. Kënë en ee kë looi röt. So wek be careful. Ku cɔkkë we nyïn piny ëpɛ̈th pɛ̈th, because kën kën ee kë lɔ ya liɛm dït tet. Second tweet kë looi röt wudut nyin tɛ̈n, alɔŋ Equatoria tɛ̈n, ee kuc ajiɛc akuma. Acie kuc muɔɔton. Ee kuc jiɛc akuma, because kënë kë bï laŋ a Congolese, ku bï ye laŋ a mujrimin Uganda, ke kä wäär cï la kɛɛc wek, ka bï la cuɔp wei Congo tɛ̈n, abï dhiɛl bɛ̈n ë ke thɛ̈ny röt Junub Sudan. Laanu Junub Sudan en ë baŋden bï yök ke ɣɔ̈ɔ̈r. Acan aŋic ke ka leŋ en Equatoria tɔ̈ lɔŋ thïn tɛ̈ tuŋ thok. Ku Equatoria tɔ̈ lɔŋ thïn tɛ̈ tuŋ thok, adhil bï bap ŋany cɔk kïn kek, tɛ̈ kië akuma kiën jiɛc ril, kiën ë pök piny thïn tɛ̈n, ku lele ka le liääp ke jiɛc dor. Ka bï röt dhiɛl dhuɔ̈ŋ Junub, ku na dhuɔ̈ŋku röt Junub, ka bï ban athiɔŋ, abï a tɔŋ thiek cïn Junub Sudan. Ka yen bäŋë, ee bäŋ wïc bï ŋiɛc kum nyin ëpɛ̈th pɛ̈th, ku ee bäŋ na leŋ en muɔɔton ŋuɔ̈t ŋoot, arɛ̈ɛ̈r ɣɔ̈ɔ̈ŋ ë lɔŋden doric, ka jäl thïn. Acan ku bï kën, bï ya nyin awën en thiök en ke nyin jiɛc, jiɛc awën en ril, jiɛc akuma Junub Sudan, jiɛc awën en malakbat ke manh Muɔnyjäŋ, wötken yic, aa ke dhil bï ke tääu piny hudud ka yic. Ka mudun Uganda, Kamudun Central African Republic, ku jɔl a kamudun Congo. Because ɣɔn kä, a ɣɔn awën dhil ë bïk duɔɔr, bï kek jiɛcden cɔl MT23, bï kek ë bääk thïn. Because kek athär, kek athär ke ke Junub. Ku Junub ë one of the people cï lu contribute jiɛcde, ku bï yäth Congo. Na bï Uganda, ka cïk bï lëu, lanu Uganda, a riɔ̈c Uganda, ku a riɔ̈c jiɛc Uganda, ku të cït den ë kek ke ken luɔi thïn. Ku abï riɔ̈ɔ̈c lɔŋden bï ke riir lɔŋ tui lɔŋ bï Congo. The only gap en dhil ë bï dhoŋ, ë gap Junub Sudan. Ku të bï kek ë dhuɔŋ thïn, abï dhoŋ duɔɔr. Yen kïn kë cï wek jam bɛ̈ny Central Equatoria Governor, ë wek ë tïŋ ke jam. Ku yen kën akëlär an ë lui blame ku an ë läät. Wäär an ë läät, ë wäden ŋic ɛn en, eŋö en lu respond right away. Cï incident rɔt looi, ku acï kɔn kaŋ kuany yic, ku acï awël mara bï kä cït ë kä bï kä looi yen Central Equatoria Governor. Acï ka looi wäär, cï en la këdäŋ, cï en la ba panden. Na le la ba panden, ke election youth ë looi rot, go la thïn ku cï ka raanden kuɛny. Cä tïŋ. Go la ku cï ka raanden kuɛny, go youth go ke kuec. Kɔc a wën cï kuec go ke dɔm ku mɛc keek. Wën cï en ke dɔm ku mɛc keek, go kɔc ke puɔ̈u lɔ riääk, ku jëlkë, ku bï kɔc lɔ muɔc piny baai panden. Wën lɔ ke kɔc lɔ muɔc piny, go kat ku riŋ rɛ̈t thok, ku riic Muɔnyjiëŋ, ku le ka Muɔnyjiëŋ ke cï kɔc nɔ̈k. Cä tïŋ, kënë cä tïŋ ke tök, aca gɔ̈th wäär ke ke yen. Acïn raan cie bän ë tääu kɔc nhïïm, whether kɔc rɛ̈ɛ̈r akuma yic, wala kɔc rɛ̈ɛ̈r ayiër. Ku tënë piŋ ɛn ëthïn, apiɛŋ cïn man baai panden. Ke raan mɛ̈th ɛn ke yen, ku en cie kuɛ̈ny yic ɛn kën, kë cɔn can ariëc Muɔnyjiëŋ kën yïn akuac, ka cie kë räm ke Muɔnyjiëŋ. Lakin kën, ke kë jiääm yic ëtɛ̈ɛ̈n, ku ke kë cï bɛ̈ny cï looi, ka cï kɔc dɔm, ku le kɔc muɔc, le kɔc mac wät kën incident cï rɔt looi kën. Kɔc a wën cï kuec kë piŋ en wɛ̈tde, ku ke dɔm ku yäth kek sijin yic. Wën cï en ke yäth sijin yic kan, go kɔc ke puɔ̈u lɔ riääk, ku lek bï kɔc a muɔc piny, including Sultan, ka cï moc, ku jɔl a wämääth mën ka cɛ nyaai ka cɛ bɛ̈ɛ̈i Uganda. La ku yïn duɔ lu reveal, na lu ɛn reveal, ka ka cie ka bï thöl. Ë nyan mäthdië, ku acï kuɛny yic ɛn ëbën ë ka looi rot, including recording, ke ka cï ke looi, acï lɛ̈k ɛn ka bï ke thɛɛc, cän ba ke piŋ ayic, ku bï ɛn ka cï bï ɛn ke lɛ̈k. Acä them ba jiam wäär, ku acï raan cie bän yiëk ke nhïïm. Acï bän bak ku bï kɔc luɔi tawik. Ka kënë, alaŋ gem looi rot. Duɔɔr ke rɛ̈ɛ̈r akuma yic, na la ke cï rɔt luɔi kek kuak ke cï kɛ̈k rot, ke riic ke Muɔnyjäŋ. Na la ke cïk luɔi Muɔnyjäŋ, ke ŋoot riic ke Muɔnyjäŋ. Acan ke bï a Muɔnyjäŋ en bän kat, ku le nhom tuɔ̈m rot bï tɔŋ thɔ̈r. Wek duɔ̈k ka köl köör, go guɔ luɔi blame right now. Because ke looi rot kën, ë kuc Muɔnyjäŋ ëbën. Acie këdun ë rot, ku këdäŋ en ë Muɔnyjäŋ ka ken dhäär ke nhïïm. Të wäär ë Muɔnyjäŋ kɔŋ dhäär ke nhïïm kan kën wäär, en të wäär thok kɔc thïn, alɔŋ Bahr el Ghazal, en të wäär thok kɔc thïn, alɔŋ den a Upper Nile, ku wän ŋö, wäden ë kɔŋ dhäär kɔc nhïïm. We Buɔɔr wek acï gum, ku guɔ̈mdun cï wek gum, ë wäden awën, kuat kën rot a looi, ke kë cï kɔc kɛ̈k akuma yic, ka ke wek tuŋ cäl, ë kɔc guɔ riŋ thïn. Ë kë la rɔt lɔ wun nɔ, ka ka wek a tuŋ cäl, ku bï kɔc guɔ riŋ thïn. Yïn Rim Maboso, Aliap acie jɔt kɔc cök. Teŋ liɔk tɛ̈n ba jäl. Teŋ liɔk ba jäl man baai, duɔ rac puɔ̈u, duɔ cɔl a teŋ mac thïn ë cök tɛ̈n. Ka kun alëŋ këdun en, ruɔk këdun, ruɔk këdun ë dhɛ̈ldun rot, ku wok aŋic kë luɔikë. Kënë ke këdiën wiëc ba lueel, siasat acie mat ke käk aköl kë riääk, aköl riääk, kɔŋ acie mat. Kë loi rot, ë këdït maruf, duɔɔr awïc bïk panden, ku bïk päkdït, cïn M7, käken Congo. Awïc ke bïk ke päl bïk dhiɛl bɛ̈n. Ku acän bïk ke päl bïk dhiɛl bɛ̈n, wäden bïk Aliap bïk dhiɛl looi. Second tweet accused number one ayök, ë raan aɣakulär cï guɔ riŋ ë thathok, ku le gät ka jam. Benu kac ka cï nɔ̈k, which is the governor kën Central Equatoria. Ë raan dhil ë bï gïk thok apath. Eŋö en a yïn kan ë gät ba condemnation ala yïk Muɔnyjiëŋ. Kɔc cï thou, ku kackun a kɔc nɔ̈k, ku kackun a ke kɔn ɣɔ̈k kan moc. Why? En a kacku kek la luɔi defend. Second tweet, eŋö kën ë mat ke ke nyï gäät, kɔc cït Teresa, bï a kek voice de la luɔi post on their wall. Yiëëdë Teresa ala nhïm këdäŋ, ala nhïm connection ke ke jiɛc Congo. Cie issue, cie problem kë wïc kë bï bɛ̈ɛ̈i cïn Junub Sudan. Na la lueel Congo government, ku lueel Uganda government, ku lueel Rwanda government, la South Sudan, is not together with us because South Sudan is inhabiting. Ke ke rebels ken ke cïk lueel ka lek ke cop ka ye South Sudan ke bän thiaan. Kënë question mark dhil bï ye thiëëc. Lanu muthin Teresa, e yen cï jiɛc den këdäŋ kënë cï ka luɔi post ku ke raan kat biɛɛr thïn muthin ka lui kek support. Ka wek aa wiëc bï we dɔk, wek aa wiëc bï we dɔk. Kudun lu wek akɔ̈l kööl lu wek gen accuse. Na bï kënë Murle, la dun Murle, acïn raan cï we gël. Wäär le wek Murle in 2017. Wek acï la na la Murle luɔi displace, a wek Buɔɔr we cï Murle bän nyuɔ̈c. Acïn raan dɛ̈t cï Murle nyuɔ̈c, a wek Buɔɔr. Wäär cï ka luɔi displace, ku lueel a kac ka ka näk kek, ku wok ala miëth ka diëc. Eeŋa cï ke bän nyuɔ̈c wäär? A wek cï ke bän nyuɔ̈c under këdäŋ, Maken Mal Thiɔ̈k, wala cɔl ŋadï, cɔl ŋadï dhië. Maker Mal, wäär yï Maker Mal ë bäny yic. A wek cï bän a nyaai, ku nyuɔ̈c kek ba pandun. Wäär cï ke luɔi displace, la man bï Tuic, bï puɔ̈th aa riääk ke Tuic yith, bïk aa bɛ̈n bei bï göth, ku le wek Buɔɔr, wek aa cie mat kek kɔc. Eeŋö lueel wok en a Murle, ka la nɔ̈k ku bï dhiɛl cuɔp wei, ku la ke bɛ̈n bäk Murle bäk nyuɔ̈c baai pandun. Ë tök kënë, a wek cï ke bän kuɔny ke ke Murle, acï akɔ̈l köör en looi yen, a wek Buɔɔr wek cï Murle bän nyuɔ̈c, ku luɛl ke ka kackun. No matter what, ka cïn kë dhil ë bï wek ke nɔ̈k ba ke dhiɛl cuɔp wei. Ku na cï ke luɔi displace ka dhuk ke ciëën, a wek Buɔɔr wek cï ke bän nyuɔ̈c, aya yök apuɔ̈u ka bäk dhiɛl wën remember in 2017, cïn wek cï ke nyuɔ̈c. Cä tïŋ, ë tök kënë. Na ben ben tɔŋ 2020, a wä lueel rot, a wek töŋ ka wek cï bän dhuk ku lɛ̈k wok ben nu kën. Alɔŋ Nuɛɛr, Nuɛɛr acï bɛ̈ɛ̈i, ku acï lueel ka la Murle, ku bï Murle la nɔ̈k, ku bï nyaany yen ëbën. Ku Murle, kë plan kënë cie plan acï Bor cï en mat thïn, ë plan cï Tuic ke duken. Ku jɔl a Nuɛɛr, ë këden acï këden mat yic, ku jɔkï bän bɛ̈n bï Buɔɔr thia wën cï ke lɛ̈k cïmën youth ke cïn ke ŋic ke, lel ke thïn. Na le ke lɛl thïn kan, ke wak ke la ket wak wäär ke ket wä, ke la ket tɔŋ, ku lɔ wä lɔ guöt kɔ̈th thïn. Kënë, ë gɛm acï rot looi, ku kɔc ke cie lueel a wek kɔc töŋ ka wek cä akuma luɔi safe. Kënë cie kë dhil bï akuma bï nhom dhiɛl määr, cɔl lɔn rëër Kual Manyaŋ bäny yic, wala rëër Makuën Luɛth bäny yic, wala rëër ŋadï bäny yic ke muɔny Bor, ka kë cä looi ka we ye youth kënë Bor, cï we yic, cï we ke lueel wäär, cïn akuma, acie kë dhil bï nhom määr, ku le ka la we luöi, la we riɔ̈ɔ̈k, kë cït kën kënë yic. Acï dhil bï rot looi. Kënë aliääp, en wïc bï we liääp, ku bäk taŋdun bäk kuɔc thɔ̈r, bäk këdun jör wek, bäk cï ŋic nhom. Cä tïŋ, ku wät kën, kën awën le yï riääk, kɔc acie puɔ̈u miɛt. Yïn dhil bä ŋɛk a yök, ku le ŋɛk aŋö pɛ̈l yïn awei. Ku ke yiɛnydun, wek aa dhil bä kɔ̈l koor thiëc ŋö pɛ̈l yïn awei, bï wok aa nɔ̈k ruɔ̈n thok ëbën, ku acïn en thol ya ke lueel. Wek aa dhil bä Kiir Mayar bäk thiëc, ŋö pɛ̈l yïn awei. Kënë wo nɔ̈k aköl kööl kuïn cie yic cï lɛ̈k ɣok. Ku aa raan ëbën ë ɣäkdun bä ke thiëc, lanu aa paan moordun, ku yakë le wek aa muɔny Jiëŋ. Ku na ye lueel na wek muɔny Jiëŋ, ka cïn kënë en aa wek, wek thou ruɔ̈n thok ëbën. Ë yiɛnydun kënë bä dhiɛl göth. Lakin at the same time, ŋiɛckë, kë cï wä tääu cin yic, ë wäden awën wek aa rɛ̈ɛ̈r kam kɔc awën, cïn ŋic ë ŋadï en aduëndu, ku ë ŋadï en mɛnhku, acï ŋic, wek acï nhïïm ja gäk ciɛl. Ku en kïn en kë näk wek, ku en kë dhiɛl Muɔnyjäŋ, puɔc ɛn ë le wek kë näk Bor kën. Ke kë tääu akuma yic, ke kë ye lel Kiir Mayar ke manh Muɔnyjäŋ, ë tök kënë. Ë kë ye lel ke Muɔnyjäŋ en cam akuma, arou. Ë kë ye lueel la Muɔnyjäŋ acï wïc nyin Junub Thudan. Na la lel ka la thiɔ̈k, ka guɔ guɔ dööt, en kïn cï raan bï jäl, ku bï lek ka la Bahr el Ghazal. Na lɔ ba raan tök nɔ̈k, ke yïn cï röör acï tem kɔ̈u, ke yï cï döt bï nɔ̈k. Baai panda wa cïn nhïïm forgiveness. Wek we Buɔɔr, forgiveness jalkë puɔ̈l. Kë cɔl forgiveness kën, en kë cï kɔc kë cɔl ke wäth wecin. Bun acï rac, ku la kanitha acï rac. We go to church, we pray to God. But aye Nhialic lueel akony rot ba yï kony. Ee kë ye Nhialic thöŋ kënë en ë lueel. Ë lueel akony rot, ku ba yï kony. Cä tïŋ. Ka kënë, ku ee kë looi rot cïn ka week, ka week dhuökkë ciënda, ku thɛmkë bäk alakatkun bäk ke guiir ke wuöt Bahr el Ghazal. Acan bï ɣäkkun, na ye tëë ke lɔ̈ɔ̈th thïn ë cï riɛl, ke Bahr el Ghazal ŋany gɛ̈kde thok, wala wuöt kɔ̈k ke rëër ë toc thïn, bï gëk bï ke ŋany thok cïn wek, bäk ɣäkkun ala wɛlic thïn lɔŋ tui. Ku bï wek ke pïïr thïn, ku la ke tueŋ ke ciɛɛŋdun. Kënë ë tök, wek acïn kë man wagup, ku acïn kërɛɛc awën cä ke luöi kɔc. Matɔt yïn ba bɛ̈ɛ̈i. Kënë en ke wiëc ba lɛ̈k we. Duɔ̈kkë puɔ̈u riäk, ba ka thɛɛr, ka looi röt tënou, ba kek apuɔ̈c, kënë awën cïn en të cï we rɔm thïn yic. Akuma kudun, ku ɣok aa kac tök, ku aŋicku kɔcdun cï wek kɔc kek akuma, ku aŋicku kën we nɔ̈k, ee kë wïc akuma Kiir Mayardit. En ke wek aa la victim. You have been a victim, ku acï rot jɔɔk mën. Wek acï kan aa victim wäär aliam John Garang yic. Ka cï John Garang ke liääp athok ke ke Nuëër, ake ka cï we ban nɔ̈k in 1991. Ku en cï en ban abak ku bï mïth Ruweŋ kek Apadaŋ bï kek anäk yic. Cä tïŋ, aŋicku. At the same time, aŋicku ka cï John ke liääp, ake ka wäär näk mïth Bahr el Ghazal, bï kek aa nɔ̈k ke kimia. Cä tïŋ, ku ake cï ke liääp ëbën, ake ka cɔl kek ke dep kek gëk yic, ë ke bä jur, ku bï dhial ban thou. If we count kɔc ke cï riääk kën ke ɣok ka juëc, whether strong leaders wala ka yïndë, we have stories. Dhial ke le bak bɛ̈n be ku lueel a wek ŋɛk, a wek cï kac kan Bor ala cak ke nɔ̈k, ku ben ku ba lɔ bɛ̈n ku le wek Buɔɔr. Yï ŋɛk, yï ŋɛk, yï ŋɛk akïk, acak ke nɔ̈k anda ŋɛk ku ŋɛk. Cï mën Kuɔl Manyaŋ, adhil ku le buk kuɛ̈n kɔcken cï ke nɔ̈k. Yï ŋadï, all these people that are in Bor, adhil ku le buk kueen. But when we count them, ka yeku yök wo puɔ̈th, acïn kë cï wo pääk. Bor akï kam bɛ̈n bei bï la against Bahr el Ghazal after cï baai bɛ̈n bei. Bahr el Ghazal akï kam bɛ̈n bei bï la against Bor. Ë wäär ë Tuic en wo lat. Ku lueel a ka wo Bor. En kënë wo rac puɔ̈th. Ku en kënë wo Bor mat cök ëbën. Na la Tuic athok ban lɛ̈l bei, ku rɔt aa cɔl ka cɔl Tuic. Ku döŋ Bor ka cɔl Bor. Wok acï yanyda cuk aa ŋic mën, acɔn aa wo Bahr el Ghazal wo thär. Ku lueel wok aa lat, ka ŋicku, ë wun no, en ë laŋ yic lueel, ku ë wun no en cï laŋ yic lueel. Kënë en këdiɛ̈n wiëc ku ba dhiɛl mat thïn, ku ba lɛ̈k wek, akɔ̈l koor bak cɔl wɛ̈ɛ̈r ku aköl adhil ë bï bɛ̈n cïn ke wek, ku ba dhiɛl bän piŋ. Game ke looi paan Tuic kä, aa ken. Kä ke looi ke Warap baai panda tën, aŋicku keek, ke looi rot Warap tën, ë cï kɔc kɛ̈ɛ̈k, abï bɛ̈n nyaai, na la kë thiin cï rot look, ke raan ayup raan, ku le bï lueel dhïït bï ja maŋ piny, ku en cïn kë bï ja yen, lan ë man Bahr el Ghazal ku man Warap, ë yic en lueel. Ka dhuk ke yanyden cï lueel, kɔc aa kɛɛc thïn. Raan cɔl Nhial Deŋ Nhial, akï guɔ bɛ̈ny, cïn ke ɣok pandan cɔl Bahr el Ghazal, pandan cɔl Warap bizat. Nhial Deŋ Nhial akï guɔ bɛ̈ny. Kɔc ke kat ber thïn Nhial kɔ̈u, wek aa wiëc bï wo dɔk. Nhial akï ku gam. Ku na yök yï cï gam, yïn ë kaŋ gam pandun, ku bï yï jal a gam ayer. Ku na ye gɛ̈m gɛ̈m bï yïn a gam ayer, ke yïn acie bɛ̈ny. Kiir Mayar mën en bɛ̈ny Junub Thudan, ë kënë cuk kaŋ gam. Wäär yɔŋ John en bï ya diët aa nɔ̈k, bï diët aa thou. A mïth Bahr el Ghazal kek alel a Kiir abuk ɣääc, ku bï dhiɛl aa bɛ̈ny miäk aköl ciëën. Bahr el Ghazal ëbën en acie bän gam. Bï cal a wäden wäär cï John nyin bän thou. Ku na cɔn aa en ë pïïr, ka ŋuɔ̈t cï Bahr el Ghazal dhiɛl bɛ̈ɛ̈i nhial, bï wuöt kɔ̈k ja bɛ̈n ë kɔ̈u. Yïn ë kan gam pandun, ku bï wuöt dï jal a bɛ̈ɛ̈i nhial. Ka raan cɔl këdäŋ Nhial, ala nhom politician ke, ku aŋicku kek majority of them within Bor ke kääc ë cök, we know them. But this is not the right time to expose the games that is happening. Kënë Nhial wïc bäny, ka bï bäny kaŋ kan alim kɔc nhïïm, bï wo lɛ̈k asbab käke nyuɔɔth ke ye bɛ̈ny, ë kan ŋö? Ku buk lɛ̈k kä kan mɛn wok en aya, ë ka yïndë? Buk ke kuɛny ë yen yɛth ë wën Deŋ Nhial. Lakin acie a kuat kɛ̈ɛ̈c ëbën en adhil kɛ̈ny dɛ̈t cït en. It take generation to bring këdäŋ identity. Raan awäär cï raan ë kënë rëër thïn kënë. Kënë en këdiɛ̈n wiëc ba mät wek. Tääk investigation dun yic. Tɔŋ Dor, tɔŋ Equatoria, aŋot kï thök, wek wïc akuma Junub Thudan, be nyin ŋiɛc pɛt piny. Be nyin ŋiɛc pɛt piny ëpɛth thɛth. Lanu na kuec kë röt looi, ke ka wo bï tɔŋ wuötkä, mujrimin Uganda, mujrimin Congo, mujrimin Central African Republic, mujrimin ke jäl Chad, mujrimin ke kat min Sudan, ku kä kan Junub Sudan, ku lekë röt mat bïk bɛ̈n Junub, ka bï ya tɔŋ dïïr ë lɔ pɛɛi. Ku tɔŋ en tɔŋ wïc akuma Junub, en nyin ŋiɛc tääu thïn, të cï kɔc nɔ̈k thïn, jiɛc apuk piny thïn. Na la ŋuɔ̈n kɔ̈k cï ban a piŋ ka ɣɔn ë tïŋ ke ɣɔ̈r nyïïn, ka jiɛc apuk piny thïn. Lanu jiɛc wäär cäk yath, ë jiɛc cäk yath, ku la jakin jiɛc bï lɔ tëëk alɔŋ thïn piny tɛ̈n acäŋ yic, ë kë yïn guɔ̈pde. Second to it, watch out. Cïn kɔc kun rɛ̈ɛ̈r within the government. A kɔc rɛ̈ɛ̈r ke kuöl karou, kuöl tök ë tɔ̈ alɔŋ thïn, kuöl tök ë tɔ̈ aɣeer. Ŋɛk ala nhom different plan, ŋɛk ala nhom different plan. Käkä aa ke wiëc ba ke mat thïn cïn ke wek. Fursa ba yiëk kɔc kɔ̈k, otherwise ke ɛn an wïc ba jäl ba la nin. Kënë en këdiɛ̈n thiin wiëc ba lɛ̈k wek, wek ala nhïïm hakdun bäk akumadun luɔi blame, ë yɛnydun. Wek ala nhïïm hakdun, ku bäk Kiir Mayar thiëëc eeŋö näk wook, ë yɛnydun. Because wek aa civilian, you are part of South Sudan. Why you? Eŋö yen awake always? Kënë yiɛnydu. Cä tïŋ, lakin at the same time, të jiɛɛm kɔc yith, ke ŋicku kënë wek kan. Weden wek akuma. Lakin they are making it, aduɔɔr ke cï bɛ̈n bɛ ku laar, ku le ka kɔ̈l koor ënɔŋ kɔc. Cä tïŋ, ku be Nuëër ba bɛ̈n bɛ tɛ̈n, ku le la kɔ̈l koor ënɔŋ kɔc. Ku bï pan Tuic be, ku le ka kɔ̈l koor. Ku jalkï ba bɛ̈n bɛ, ku luɛlkï ke kan kë kaŋ gam. Ke can kë gam. Eŋö ke ɣe le ka kɔ̈l koor ënɔŋ kɔc, ke duɔɔr. Ku ka keek töŋ, ka keek cï bɛ̈n bɛ bïk jam, ku luel week. Të cï wek jäl, të cï wek jäl tɛ̈n, ku le kë yäth Kiir Congo, bï Kiir jiɛc bï yäth Congo, ka buk guɛ̈i wek ëtɛ̈n. Eeŋa kënë lueel en, aa kek töŋ ka ke lueel en Clubhouse, ka bï Muɔnyjäŋ nɔ̈k. They will attack us very soon. Ku ka kek töŋ ka ke cï ja ban abɛ̈n bɛ, ku le ka kɔ̈l koor national security ke nɔ̈k kɔc. Acan bï buɔɔth cök. Second thing, Muɔnyjiëŋ cï nhïïm thiɔ̈k, cït akun, cït ë Biar Ajak. Ake lɔ nhïïm malumat cïn ka. Ake looi video cïn Kenya, ku riŋ media, ku kɛɛt kɔc bï le Kiir abï kɔc bei, ku looi incident kën, ku riŋ ke këdäŋ social media, ku le la wok acï nɔ̈k. Ken campaign den cath kek. Yïn Biar Ajak, kumdun bï kum Junub Sudan. We wek këdäŋ, we wek a wëndun. Cɔl a Majaŋ Agɔɔt. Siasat kun awek röt tïŋ, awek abï a bäny Junub. Tak wɔ nhïïm aköl bï wek a bäny Junub, ke genocide dun ya ke cɔɔl bäk a lo preach America, ke bäk ya tïŋ, ke loi röt. Genocide dun awek kiu thïn every years, ke wɔ kiu. La genocide, genocide. Abäk ya yök. Yen a köl bï wek a yök thïn, ë të bï pandun kan tɔɔt thïn, bï cïn kë dɔ̈ŋ bï kɔc jal ë tueŋ wek mïth calic. Ken bï en ja döŋ ke ye kääŋ awën cï raan ben nhom ba määr. Cä tïŋ, kënë këdiën wïc ba mat thïn. Bɛ̈ny Matɔt, yïn ca muɔ̈th, ku yïn ba ja ye welcome before. Yen, këdï akuac yïn Paul. An Paul, cïn kë rac. Okay. Këdiën aca tïŋ në tɔ̈ cuɔl yic dhɔ̈l. Ya, an rɛ̈ɛ̈r cuɔl yic lan an cï tɔ̈c, an cïn yïn nɔ̈k, lakin këdiën thiin message thiin path en wïc ba yök paan ma tɛ̈n. Yen, yïn ca leec, akuac. Kë be ɛn, ma ye bɛ̈n leec. And then ku ca raan ku luel yic. Bï raan yic luel ke la ye leec. Ok, yïn le jam yith. So, always, kë can bɛ̈n këdu yic, an ë puɔ̈u miɛt can ayïn cï yith acä ke thöl. Kë buk kan looi malec, incident cï rɔt luɔi kɔc kua, Muɔnyjäŋ ku ë Bor. Kɔc cï ka nɔ̈k, ku yɔ̈ɔ̈k cï ka nɔ̈k wɛ̈ɛ̈r. Ku acie gɔ̈t. Cï min ɣɔ̈k wɛ̈ɛ̈r cï ke nyïn kuany, cï ke muɔc piny, acï nyïn kuany apɛi. Ku yïn akuac mi thiɔ̈k kënë, ke cɔl weŋ të nɔŋ Muɔnyjäŋ yen ë tik bɛ̈ɛ̈i. Cï min du yïn akuac mɛn ku lueel yïn athiaak. Ma luel mɛn a yïn athiaak akäl. Kuan jɔ kɔc rul aja ke cɔl ku luel an yïn ma tɔ̈ nɔŋ yen weŋ, weŋ bï na kuac bɛ̈ɛ̈i, can yïn cï pöc ku rɔ path. Can bï a weŋ kɔn ku calculate before ke kɔc lɔ ku nɔŋ kɔc kuɔn. Can weŋ en bï la thiëëc. Ke nak wɛ̈ɛ̈r cïn weŋ nɔ̈k, weŋ en ë tik bɛ̈ɛ̈i, ku ë tik en ë bɛ̈n dhiëth mïth. Ku mïth abï jal a nation. Ke ja tïŋ ku gabel kɔ̈k athiëk apath for free. Can tik nya cie mayem gabel kɔ̈k ë cï min Equatoria, yïn aba tiek yök for free. Lakin in our culture, lazim ba na weŋ, acie na weŋ yïn athou piny. Benefit weŋ ku nya are the same. Ka yen, kë cï rɔt looi wɛ̈ɛ̈r acï path. Kë buk looi, buk pan ma kɔc cï kɔc ke kɔc Junub, ke wɛ̈t Bor. Ye Bor community, cam buk ke yɔ̈ɔ̈k malec kë cï rɔt looi. Anɔŋ kë cï wääc kë cï lëu buk ke gɔ̈k mɛn, min jiɛm wok can arac puɔth. Yïn akuac, ayuɛc ba show looi on the weekend, yï tɔ̈ thïn ba daai, ku buk bɛ̈n thïn wok mïth Barkazal. Yïn ë very powerful, ku thought abï piŋ. Ku buk hukuma thiëëc, eŋön Bor paror. Wɛ̈t ŋu yen Bor yen ke paror yen hukuma. Can buk hukuma buk thiëëc. Can ba show ba dïk luɔi deal ye këda wok mïth Barkazal. Mudur an bɔ̈, wala yï duɔɔr, wala yï ŋa, wala yï Franco, yen Barkazal buk cɔl röt ku buk musinda buk ye Kiir. Kɛn ë lueel en kë yïr kënë. Kë cï Kiir looi, alë bï block ke lɔ wo mïth Barkadhal, acïn raan bï bɛ̈n nhial. Acïn raan bï bɛ̈n nhial bï ya bɛ̈ny. Can abï luel wɔ dɔ̈k ku lɔ an Barkadhal, an ayok, an kɔc aa kɔc ke kɔc, ku aa kɔc la Parou. Yïn cï lɔ thukul yic. Ku ka thɛɛr cï gɔ̈t piny nhom bɛ̈n aye ke reference when you write your assignment or essay or project. Oh, in a quite, my suggestion, Manuelin, buk looi in kan on the weekend, cïmën yom Sabit, and I came back to Canberra 1 hour ago, and after Sydney, and the library in Ethiopia and the weekend school. Ku on the weekend, ayï ba looi, ba dïk luɛl ke mïth Barkadhal ku buk jam ke hukuma Junub. Ku buk jam ke Kiir, Kiir randa. Eŋö cï Bor wuɔ̈c akuac? Awe ka ke, Matɔt ë bɛ̈ɛ̈i, kë bï ɛn ë bɛ jam, Matɔt ë jam siasa. Jam Matɔt acie jam tem tɛ̈n tök. First of all, wëlkun ë ke luel yï Matɔt. Të cïn bɛ̈n ba këdäŋ piŋ kɔn deet, eŋö jiɛɛm raan thïn, ba kakun kiith kë, ba ke jal lɔ bɛ̈ɛ̈i. Wëlkun cï wɛl ku cï kek tem tɛ̈n tök, kënë en kë rɛc jamdu. Kakun thɔ̈r aku ke Kiir, diël aku piny laŋ lɔŋ tui siasat kun kai. Këdiën en jam ɛn thïn tɛ̈n ë different, cïn akun thɔ̈r aku ke Kiir ku siasat kun ke lui thïn ku jiramdun lui thïn lɔŋdun Barkadhal, ë kudu kënë. Ku ake ke can la piny ë ke jamdu kan kën. Because jamdu ë jam wɛ̈ŋ thar ku acie jam la cɔk de ke ke nhiam. Ɛn këdiën jam ɛn thïn tɛ̈n, jam nyuc piny ba jam piny. Ɛn jam, what incident awa ku lär cï kɔc nɔ̈k thïn kën. Ke cï duɔɔr cï jam yic thïn tɛ̈n, ku awek kak awek cï Clubhouse yic thɔn, na lɛ raan bï yic lueel, ke yïn ke kɔc ala moor kën awën, thär yïn ke yiɛnydun ku yïn la dhur. Ku awek kat katiba thïn tɛ̈n Clubhouse wek ë Matɔt. Awek kɔc awën cak cï raan cï rɔ kuany wöl cuɔŋ puɔ̈u wek Clubhouse yic. Ba jäl thïn. Ku ba ban tem Facebook yic tɛ̈n bï ka cït ë kä bï röt aa looi, ku na ca piŋ ë ku laar, ke ŋöt ë ca dhiɛl wiɛu yic, bï muɔny jaŋ dɛ̈t kï piŋ, bï dhiɛl piŋ. Ënë kë looi rot. Ka wek aa wek kɔc bï kɔc a kaam nhïïm Clubhouse yic. Ku la ke muɔl kën awën en thär, ku la kuëër raan la luɔi attack ba raan duööt cök cie na la cï raan tïŋ ke cï guöp thiai ku kɛɛt. Ë ya ja ban cɔl këdë ba ja ban bɛ̈n weekend. Ba ba lueel ku kën, ë kë cï duɔɔr cï jam ë Clubhouse yic. Ku kɔc cït ë wek käk bän bɛ̈ɛ̈i Facebook yic, ku other media outlet, ku bïk dhiɛl piŋ. Lakin ë kë looi duɔɔr bäk ya looi caal waköl. Waköl jɔl an ba la ba yic apiëëŋ, jɔl wek ë bany caal. Ku Clubhouse cuk päl wo. Ë tök kënë. Dɛ̈t ë kek yic rou. Kɔc ke cï nɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n. Raan cï kan kiɔu ë governor kën Central Equatoria, ku kënë ye nyuɔɔth ben Equatorian, whether in the government or outside the government. A lui athɛɛc game den awën en kony ke röt. Ee kë bï jal a cɔl Kiir këdë, bï jal ë la yïn Kiir, bara, ba bara lek kac ka cï nɔ̈k ku duɔɔr ake cï kaŋ kat, bï leta kan ë gät ayer, ku ke kɔn kï ku le wok acï Bor acuɔ nɔ̈k, ku yiëër ake cï kɔc nɔ̈k kënë, ë kuc bï lɛ̈k Muɔnyjäŋ, bï Muɔnyjäŋ a tɔ̈u, ë yïn cï raan nɔ̈k ë kiu, cï raan ë nɔ̈k ke yï kiu. Raan näk yïn, näk ke yï guur kudu ke yï kiu aya, because kë cï döŋ Junub Sudan tɛ̈n ë game. Ë game ë raan buk nyin ku en kɔŋ kiu pɛi be yï kiau wala la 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 cï nɔ̈k. Cä tïŋ, ku en kënë akëlɔr gäth, akëlɔr thɛɛr ɛn tɛ̈n ë le la we duɔɔr, yïn the governor kën Central Equatoria. Eŋö yïn bɛ̈n be condemnation ayek Jiëŋ community? Ku yen kac ku ake cï kɔc nɔ̈k. Yïn ë governor kën Central Equatoria, not a governor of a specific tribe. You are a governor for the people of South Sudan. Whoever that you are serving are the people of South Sudan. Ku acïn kë yen ë lueel, la na la ke cï Bor looi, ke le we Bor wek acï la jal from your territory to come and attack. Ɛn mathin të rëër ɛn fi Uganda, ka government of Uganda will protect me. Not because I'm a citizen of Uganda, but because I'm a human being living in Uganda, the government of Uganda will protect me. Na laar këdäŋ, yïn raan cɔl Rim Abusu, të ben mony moor baŋ gät ke cï liaŋdu thok, ke yïn luɔi ner bï lɔk mathin, kɛ̈t liak wei tɛ̈n. Tɔk 1 side wal wan ner kënë acie ka lui an thïn. Na laar fi Kenya, ka government of Kenya will protect me, not because I'm a citizen of Kenya, but because I'm a civilian living in Kenya. I will be protected because I'm a human being. That is my right. That's the first right that the government can give me. Mïth Bor, wala mïth anywhere, wala man Muɔnyjäŋ, wala man wuno, rɛ̈ɛ̈r fi Equatoria, is a responsibility of the leaders within Equatoria to protect them, not because they are Equatorian, but because they are civilian and the citizen of South Sudan living in Equatorial land. They deserve to be protected. Cä tïŋ. Kënë cie hak kën governor kën Central Equatoria. Ku bï ya one-sided statement in le lueel condemning Jieng community for the attack of their citizen. As if Jieng are not part of South Sudan, as if Jieng are not citizen of South Sudan. Why did they create a country inside South Sudan? That was the question that I need to ask. Ë tök kënë. Second tweet, South Sudan, when you call a citizen kën South Sudan, you are free to move everywhere in the country, not one side. Ŋu kën Equatoria bän cɔl ke immune to other tribe, especially Jieng community? Ë tök. Kë wiëc bäk mat thïn bäk aa lueel käkun yic. Dɛ rɛ̈ɛ̈r thïn, Equatoria awïc ku bïk jiɛcdun cɔl M23 bïk pat, bï dhiɛl bä rëër piɛnyden yic ku bï Jiëŋ bä nɔ̈k. That is their plan. Ë plan den kënë. Kuën ë plan lui Teresa thïn, kuën plan lui duɔɔr ke rɛ̈ɛ̈r akuma ë luk ke thïn. Na cïn plan ë lui duɔɔr ë kek akuma luk ke thïn, ka dhil ë bï yic aa nyuɔɔth ë yï ŋadï ke kɔc nɔ̈k within Equatoria every time ku jai kek. Ka wek ë matɔt, të wek ke bɛ̈n tɛ̈n, alaŋ aköl lɛ̈t ë siasa de ke luaac piny, ku ben raan logic ban luɔi use, ku ban tïŋ ë loi röt kac keyic. Ku acie akëriëëc ben en raan guɔ bɛ̈n ku cook enɔm thïn, ku lueel ku kën, ku kën. Acän bä raan bï mac bï dɛɛp, na yok tɔ dëë mac thïn, ke la ku gɛ̈t ë kibrit, cän bï guɔ la jöök nhial, so that yïn ë bï nhiaar. Kuat kɔc cït ë wek kä, na yï wo bäny aköl, ke wek aa tëk kɔc cin dhɛ̈ŋ bï kɔc ke nhïïm muɔ̈ɔ̈c ku nɛ̈k kɔc röt. Ke yïn nyai siasat kun wathkän kä, kä kiën luɛɛl kek yic. An man të ye kɔc bɛ̈n thïn ke siasat wathkän ku cok kɔc ke thok thïn, ke cï thok agëdët, në raan ke raan cï kɔ̈ŋ yic. Ɛn këdiën aa cɔɔl, ë wäden ŋö, lueth ë lueel la wek muɔny Jiëŋ wa, we cï lɛ̈k wäär abäk jäl piny Equatoria, ŋö ŋoot luɔi kë thïn kënë? That bullshit need to stop. Ënë bullshit den ë lueel ŋö ŋoot luɔi kë piny Equatoria, jäl kë thïn ë jam ariɔ̈c, ku ë jam raan ë nyin ŋuak ŋuak, ku ë jam raan kuc right de for being a citizen of the country. Ë tök kënë. Jam ariɔ̈c kënë, ënë jam ë lueel wek ŋɛk ŋö ŋoot luɔi kë tɛ̈ɛ̈n, ku acï lɛ̈k wek wäär ajälkë piny ŋɛk yic, ë piny ŋa? Piny Junub Sudan, ë piny kuan raan. Watëm na be raan bä la ku lel, ënë dor ë munazama, dor ë munazama. Këdäŋ fi këdäŋ fi those state ë muɔny Jiëŋ thïn, ka moc ke nhïïm, ku le ke ŋö kënë wiëc ke piɛny dɛɛc? Will they be happy? Dhil ke le bï puɔ̈n miɛt, acï dhil le bï puɔ̈n. We must put the right of the citizen everywhere. Na cï wɛŋdu cï cam, cï wɛŋdu cï thɔ̈k, cï rap cï ke cam, ke kum. Ku lele yïn wɛŋdu acï rap ŋɛk acï cam. Col kek. Col kën ku col kën, ënë të ye luɔi thïn. Min cï Barkazal cïn ë bët ba pan cɔl wɔ be zat, which is kër Barkazal, ë wek ë piŋ ke cï biɛt mïthiin wöt kɔ̈k karɛ̈ɛ̈r thïn. Kër Barkazal la rul ke mac kɔc röt thïn. Ënë wan aa ke piŋ ë cɔl wan aa col kën la rul ke mac kɔc röt thïn. Alɔŋ rul weŋ ke thɔ̈k ke ku läi ëbën ke rɛ̈ɛ̈r thïn. Ku alɔŋ rul raan të mac kɔc röt thïn. Salatin Barkazal, wala en kër Barkazal den le ke cɔl wɔ kën acie mïth Wau. A mïth wuöt kɔ̈k, kɔ̈k aa Warap, kɔ̈k aa Lake State, kɔ̈k aa Wul, kɔ̈k aa tënou, everywhere, all part of Barkazal, arɛ̈ɛ̈r thïn ke Salatin. Lakin ala rul ke mac kɔc röt. En ke tïŋ wek kɔc, kɔc rɛ̈ɛ̈r. Bï thɔ̈k raan bï jäl ku bï la cam dom raan yic, ke raan ala mahakama yic, ku bä bï ke bäŋ kuen ke yith ke kɔc cï ke cam. Ku lëk ke yïn acol kek bï yiëk karama bï ke tɔ̈ piny because ë by law. Na cï ke tɔ̈ piny, ke thɔ̈kdun aɣɛɛc wei. Na cie kifaya ka juak yic thɔ̈k dɛ̈t, ku ɣɛɛc wei, ku col kasairku. Aka röt looi, ku ënë ke cï wek e tïŋ mën wäär ɣɔ̈k aye mɛɛc wei, lanu wɛŋ duɔ̈ŋ yic, na bï käŋ bï paranda ban cam yic, ka bä ke col, ku cɔn alam dhuëëny cï weŋ cï cuɛt abil kɔ̈u. Ka yïn ë dɔm wɛ̈ɛ̈r këdäŋdun, weŋdun bä thuur, ku jat, ku jat mahkamɛ, ku bä alam dhuk dhiɛl col. Kënë aa ganun rɛ̈ɛ̈r pu Wau, ku ake ganun tïŋ wek ke wɔ muthiin, ke kɔc rɛ̈ɛ̈r ke duɔɔr, ku acïn en ka röt looi. Të ye ŋɛn aliɛmden en looi ke, ke tiɛɛl ë wär kɔckun Western Equatoria, ke lë ke jɔt bïk bɛ̈ɛ̈i, bï kek kɔc bän dhuök tɔŋic. Ku cï guɛc kek wäär ka cï rëër ka muadabin asa, cï guɛc kek. Wäär wäär jɔt ke nhïïm Wau, acï guɛc ke ka cï röt thany piny mën, ka rɛ̈ɛ̈r path ke muadabin. Acie ke nhïïm ban jɔt ku lel ka la muɔnyjäŋ dɛ̈t cop ke wei fi Barkazal aliu. Akï ke bä lëp fi kër Barkazal aka rum ke. Ë wän ŋö na le ke ke guac kɔc röt thïn, ke nyuuth yïn en cïn puɔ̈u. Ë ke le ke ganun, ke ganun athek kuaar raan ëbën. Acïn raan above the law. Kënë en këdiɛ̈n wiëc ba dhiɛl juak thïn. Tiɛtkï ana man aguny kënë wiëc ba luɔ̈th block. Cuic kalam farik. Cɔl abï man aguac tëden guac en man thïn. Aŋiɛc cï wa tuöc thäär waden cï yith cï kek bɛ̈n tɛ̈n, awiëc ke bäk Bor bäk luɔi mislead, bäk kudun piëk ayer ku wël wo thäär lo piëk piny thïn. Mɔc Tuic cie piŋ. Ŋa kuc siasat kun ke kɛɛt wek ber wic, wic wek en bäk akɔ̈l koor bäk wɛl kɔc nyïn. Ku yï Majaŋ Agɔt en bï bä akɔ̈l koor luɔi replace. Ë? Ku këdäŋ en bï Nhial Deŋ Nhial abï la bäny, ŋa kuc taktiadun en lu wek thïn, ke ŋa kie piŋ? Ŋa ya ke yök ke bleed? Na wiëc ke list dun na rakidun ca kudun guiir nïn ke bä bɛ̈ɛ̈i, ke bɛ̈ɛ̈i, an, an cie bleed, cal ka lɛ̈k wek. An, an go nhom guɔ dhiɔp more than my own age. Cal ka lɛ̈k wek bäk tääu nïn. If I want to use the logic behind, I will get everything out of your brain. Nhïïm kun cï dhiɔp kä, ya ke tääu nïn mɛn, an go nhom guɔ dhiɔp more than you. Cie kë riëëc bï nën kɔc guɔ kat thïn ku riŋ ë thiɛth, kuat kë thiin cï rot looi, cɔn a thuɔɔk, ka jɔt ë thiɛth, na la ke meaning thon awën acï riääk. Ë ya karama këdït thïn, jɔt ë thiɛth, ë kënë cïn kë cï muɔnyjäŋ ben jɔt ë thiɛth, kën kërac kan kën. Ënë kë cï muɔnyjäŋ cï rot dööt, because kë riëëc bën, kënë awën dhur acie në jamic, ë kɔc la kɛɛc dhël awën dhël, dhël bï kan anaai, bï kan anaai. Na la ke meaning kënë awën ënë jör baai, acï döŋ wei, kuen të ye muɔnyjäŋ rot päl wei thïn kan kën. Ë wät ka cït aka. Ë wät cït aka bï ŋɛk abɛ̈n ke problem de, ŋɛk ke problem de. Ku specific problem awën ënë jör baai, acï luel. Cä tïŋ. Kën, adhɛɛr kɔc nhïïm ku kɔ̈k abï rot looi mën, kɔ̈k abï rot ba looi mën, ku bï ba lueel ke ŋɛk, ke ŋɛk, ke ŋɛk. Asa Nuɛɛr, Nuɛɛr ayeku piŋ cök, Nuɛɛr ala lu attack. Ku Gumbo Sherikat, Sherikat thïn de la plan ke lɔ röt thïn Sherikat. Ku akën adhɛɛr akuma ka nhïïm nhiäk, ka rem aban puk piny, ka aban riŋ Facebook, bï kɔc ban kic. Kɔ̈k aa kat piny tɛ̈n ke ben muk le ban jɔl, cä tïŋ. Ku ala yï Nuɛɛr. Na cï mac yï ban adem nhiäk, ka ben ban riŋ social media, bï kɔc ban kic. Ku ake ye ke lueel. They talk in their group, ka cï ŋic group ka, e yï ŋadï ke rɛ̈ɛ̈r thïn. You add people in different group on Facebook, on WhatsApp. People are monitoring you silently. Kɔc aa daai yïn silently, ka kun looi ke, ka kun jam ke yic. Whether jam ke thok wala thok, we hear. We hear things that are happening. Ka yan këdiɛn wic ba lɛ̈k wä tom. Wek wä tom, ba ŋiɛc wek aa puɔ̈u riääk, ku na cäk puɔ̈u riääk, ke kuat raan ëbën ëna ke yök cït adiɛndun, because ya ke yök wek aa päl wei. But dhuɔ̈kkë wo puɔ̈th cïn amääth, luɔ̈kkë analyze, and don't stop preaching, cïn kackun bï röt nyaai, bï röt nyaai aduny nyin. Lɔŋ ke lɔ thïn kën, aŋuɛ̈ɛ̈n ke dɔm wek dɔ̈ɔ̈r, kam Lake State, jɔl a Warap, bäk aa kun aa yath thïn. Lanu lɔŋ kën mïthiin acie safe for now until 3 years to come. Acie safe for my analysis. Aya yök lɔŋ bï Equatoria kën Central ku jɔl a East acie safe. Abï rɔt dhiɛl West lɔŋ tui. En Equatoria ëbën acie safe le ɣɔ̈k, ku acie safe le civilian cïn cin dhɛ̈ŋ. Ee safe cïn kɔc la cin dhɛ̈ŋ, ku ke safe cïn kɔc a wël la nhïïm views, ee ke kɔŋ tïŋ ku go raan guɔ lu react right away. Lanu mëthiin, duɔɔr abï duɔɔr kun cɔl MT23 Kenya, ke cï kɔc thöl fi Congo ka, abï ke bɛ̈ɛ̈i Junub. Abä ke tïŋ ke bï kek Junub, if the government is not being strong, ka bï ke luaŋ, ka bï röt dhiël Junub. Cä tïŋ. Security in Equatoria must be made tight 24/7 for good 3 years. Ku na cï looi for good 3 years, ke Muɔnyjäŋ abï a biggest victim. Kärac abï röt looi ke juëc apɛi. Päl ke bäny cï wek ŋääm ŋääm thïn kënë, bäny cï wek ŋääm ŋääm thïn kënë cie bigger. What is bigger? Anɔ̈k dun cak aguric kën. Kiëc dun cak aguric kën. Yen ë tak wɔ nhïïm, aka wek bï a victim, të kuöc wek ë dhäär wɔ nhïïm. Të cï wek ë dhäär wɔ nhïïm, ka wek bï a victim. Ke kënë yen kë dhiën wïc ba lueel, we ban a beric marat kathir. Akuma, ë la yï duɔɔr. Ë duɔɔr na la ke cï rot looi, ka ke bɛ̈ny en kɛ̈ɛ̈c wek, ka cï la rïïu rïp. Wäär kɔn këdäŋ rot looi, ë nyandun cɔl a ŋat ye. Töŋdun ke Nunu Kumba, en cï kaam bän a kɛ̈ɛ̈c wek. Lak kuany duɔɔr. Ku ke guɔ ŋic Muɔnyjäŋ aa ye thok thïn, ku ka duɔɔr ke kɔn ke kan awiɛɛi nhial, kënë kë wïc Muɔnyjäŋ bï a tääu wenhom, aŋö kënë aye Muɔnyjäŋ la ke cï rot looi, cïn wöt kɔ̈k, ka ke, ka bɛ̈ny Muɔnyjäŋ bä bei kë jam. Lakin na ye kë luɔi rot, kë luɔi rot door, kë luɔi rot Muɔnyjäŋ, ka cïn, acïn door cï kaam piŋ ë käl tök akumec. Not any single Equatoria, wala single Nuer, cï kaam bɛ̈n be bulu condemn this act of being done for Jiëŋ is wrong. Lakin na ye Muɔnyjäŋ, ke raan abï e liɔk bei, cï liɔk awïïr wïïr, raan dɛ bä bït bei, la ba thuɔ̈k en diɛ̈t kɛ̈ɛ̈c bei thar. Bï a yen kɔc looi kan kën bï jam wek Muɔnyjäŋ wa cï yen. You must be smart. Na cäk e smart, ke wek abï thiëëc Muɔnyjäŋ kädun. Wek abï thiëëc Muɔnyjäŋ with your foolishness. Yeah. Nunu Kumba, ala kɛ̈ɛ̈c bei parliament yic. Ku laar kɔn incident rot looi, ka bï kacken bäŋ kony. Wään ë ga, na la gulu rot door mun, ke en kɔn ka piɛŋ ka jam ku tuɔɔm athok piny. Ku rɔɔc athok piny. Ku Mamur kan atɔ̈ nhial, ku Muɔnyjäŋ tɛ̈n, ala bï Muɔnyjäŋ dɛ̈t agut nyin ë Muɔnyjäŋ tɔ̈ akuma, ë kënë gut kɔ̈k. Ku yïn Muɔnyjäŋ tɔ̈ akuma, yïn gut Muɔnyjäŋ dɛ̈t cï dït tɔ̈ piny agut kɔ̈k. Ya, ku dhuk wek aa kony röt, wek akï röt ŋiɛc mac wek Muɔnyjäŋ. Wek akï röt ŋiɛc mac. The reason cï wek röt ŋiɛc mac, wek acï daai të thiëëc we thïn. Wek aa thiëëc cï man kura, kë rɛ̈ɛ̈r akuma ye cï ŋic të thiëëc e thïn. Ku kë rɛ̈ɛ̈r ke muɔɔr acï ŋic të thiëëc e thïn. Ku en kë näk wek. En kë näk wek. Cï man aliääp adhil bï looi tɛ̈n, adhil bï ka kɔc ka ke thär mën, aku laar kɔn, ke kɔc kɔn ke thɔ̈ɔ̈r cɔk ke ŋadï. Awundun Zande, ke Balanda näk ke röt. Eeŋö cï Zande bä looi kï baŋ kat? Bï riŋ cïn akuma, ku le ka döt bï dhial adhuɔ̈k bäny, ye yï ŋadï ke cï jɔt aa mïth Muɔnyjäŋ ke cï kam ariɛɛk nhial, ku le lak bï bɛ̈ny bï raan adhuɔ̈k bäny. Ku acï päl bï ke thär guɛɛc, na cï riɛl ke kuëny ke be ke duɔɔrken, bï ake la taŋden dɔk, ku tit ke kɔ̈th thïn. Ma en të ke däŋ rɔt luɔi thïn. Cï luk aka cï röt mat wäär ke Nuëër, ku bï thiëëc mïth Apadaŋ. Na cïk ja piŋ mëthiin, la cï luk ka cï ka ja bä lok kɛ̈k röt ë ka näk röt, ka muɔny cï luk kat mudun ajuan alɔŋ thïn, bï riŋ cie wɛn. Ku lɔ ya dööt, ku lel ayïn bï kony, yïn bï yiëk guɔ. Ee guɔ ye manh ŋa cie manh Muɔnyjäŋ kë bäk yat thïn. Ee kënë kë wiëc kë bäk yat wɔ nhïïm. Jiɛc ku tɛ̈ thïn ku jiɛc manh Muɔnyjäŋ ke nhom tïïr manh Muɔnyjäŋ dɛ̈t cït en. Ku cia kën ala wun dɛ̈t cï rot looi, ka le ya nationalist. I am a national figure. An a national figure dun ku thum kënë kan kë kan tääu wɔ nhïïm, yïn ya national ba pandun ba jal a national cïn kɔc kɔ̈k. Eeŋö na wek ka wek nationality dun nyuɔɔth? Na bï wöt kɔ̈k ka cie fadin kënë Junub Sudan. Junub Sudan alu ke use ke këdä. Na wïc bï luɔi use ka alam, ka nyuth ka alam. Ka luɔi duaar tɛ̈n cï kek a pɛ̈ny bäär, including Nile Petroleum. Petroleum na wïc ke bï lueel ka luɔi ke national, acan bïk cam thïn. Acan bïk cam thïn acï wïc ku mëthiin en cï Muɔnyjiëŋ, mïth Muɔnyjiëŋ kɔ̈k dhät agut kɔc a wën lui ke Nile Petroleum, agut ke kɔ̈th thïn. Kɔc lui Nile Pet agut ke kɔ̈th thïn, acï wïc. Wek Muɔnyjiëŋ de cï wek puɔ̈th kɔn dhuɔ̈k cïn bä röt kan aa nhiaar, bï raan mɛnh kën aa nhiaar, bï nhom aa tïït mɛnh kuc. Ke wek wa abï la ŋuam ŋuam ke ya. Ke pɛɛth ba kek aa cam ke la ke we moth puɔth abï ya riɛl. Lani bï këdun abï ya cam ku buan ke tëë cin wïc ke dïïtë. Ku raan la ke dïïtë, abuan ke dïït tëë cin awïc këdun thiin bï juak thïn, bï juat këde yic. Na la wek aa cï röt thöl piny, we cï nyïn ariɛt, we aa cï nyïn ariɛt thöc yic, we aa cï nyïn ariɛt mïth yic, we aa cï nyïn ariɛt tiɛɛl yic, tiɛɛl acï wek kɔn puɔl ba kan cuat piny. Ke wek aa bï röt thöl ke, ke wek ke ŋoŋon ŋot tïr röt. Cɔn amën wäär akɔ̈l ke däŋ en alueel, akɔ̈t kueer en alueel, wek muɔnyjäŋ wek abï thök ë tërek, ke wek abï thök ë tërek kaya. Wek abï thök ë tërek kaya. Stupidity dun aluel a Jiëŋ ka majority. If we attack other tribe, then we will finish them. You are being fucked up. We got fucked up. If you are not fucked up, this idea dun aluel wok a majority, we cannot fight other tribe. If we unite for against, we finish them. We finish them what? Raan cï le mun an cuc tɔŋ ku rëër piny. Ka la ke näk yï, ee ŋadï tök. Jiëŋ must stop being defenders. They must also be aggressive to show the other people that I am more stronger than your aggression. And when you become more stronger than your aggression, the other person will must know that they don't have power. But when you give them power, when you know you are a powerful one, then you will become a dumb like that. Kën we looi bäk a dam, ee kukun ë rek wok aa juëc. Eeŋö thiëëc wek ke these are vulnerable? Ŋɛk, na yök ke mɛnhku cït yïn, ke diët näk ba thɔ̈l nyin piny. When is your own brother, ke diët näk ba thɔ̈l nyin. Lakin abä lec tɛ̈n, na yïn ë kuɛɛk rot, ku le ke meth, ee raan cïn ke ŋic, abɛ̈ɛ̈l, lakin abï ë bäldu, ke diët that nhom piny bï nhom thök. Wek muɔnyjäŋ, wek abï ya gut kɛ, ku nyuɔ̈th nyin tɛ̈n luel ke ŋɛk kënë. La ku gut tɛ̈n luel ku nyuɔ̈th nyin tɛ̈n ŋɛk kënë. Cie Tuic kan kek abï ya kï muk atum nhïïm, ku ŋa tum ke nhïïm cie muɔnyjiëŋ. Thony wäär kan tuɔ̈m nhom bï röt nɔ̈k thiathat. Ku la ku tum Agaar nhom tɛ̈n looi thiathat. Ba ku tum Gogrial nhïïm tɛ̈n looi thiathat. A thiathat was kan. Ka ja yök mën ka cï thiathat ŋic ya kɔc awën. Awul adhil ba ke piŋ tɛ̈n akï wala le wei alɔ. Ba ke tïŋ ka cït ka bï thɔ̈ɔ̈r, lakin lɔr thïn. Ka tïŋ mï thïn raan adhuk ama ba apology bï gam. Lok ke la tueŋ ë ke looi kek. Raan dhil abï riëëc tɛ̈n bï duɔɔr luɔ̈i yïn tɛ̈n. Bï ya cït ke bï cuany wei mï thïn kë. Na lɔr ba ye kibrit, ka nyiɛŋ yïn bï ya yïn lok kudu lok gät thïn. Because acïk deet yic. Acïk deet yic, acie kɔc be luaŋ nhïïm. Kingdom thok ë Warap dan, ba yath Lake State. Be ya Padaŋ tɛ̈n, ba yath tënou. Ɣok aa cï tök ë cï ɣok ŋic, na cï raan këdäŋ lueel yïn teem nhom wei, yïn teem nhom wei ba rot rac, bï cïn kë dɔ̈ŋ. Aka cɔn kën, cɔn kën Buɔɔr kën cäŋ wën, wala ke kɔckun Jonglei ka. Ke ka röt mën tawal mën tɛ̈n agɔ̈th ke ka thook. Na ke la cin, ka ŋot dhal acï thok thɛɛr. Lakin agɔ̈th ke thook, agɔ̈th ke thook. Bï röt ɣɔt, bï röt ɣɔt, bï röt ɣɔt kia. Ku aɣɛɛc röt wei. Ku na gɔ̈ɔ̈r cök mën kënë kɔc, ka ŋic muɔnyjäŋ dɛ̈t, muɔnyjäŋ dɛ̈t tɔ̈ Bor tɛ̈n, Jonglei tɛ̈n, aŋic thok acï lueel. Ajɔ kan tïŋ, na cï rot ja looi, ka jɔ rot ban nyuɔɔth, bï rot ja looi, ka jɔ dhiau, na cï rot nyuɔɔth, ka dhiau, ka dal. Ka ya liääp, muɔnyjäŋ liääp. Acan a liääp muɔnyjäŋ, ka some good cultures, ka bï rot dhia liääp kɔc gup. Liääp ke muɔnyjiëŋ. Bï Buɔɔr ke göör pasture, ba ke yath tɛ̈n awär ë tony thïn, bïk a la mac thïn. Të ke la tɛ̈n tony muɔnyjiëŋ, bï kek a la mac thïn, ka bï rot ŋiɛc acie. Ala ke dhuk abï rot a thiëëk röt päl ke thiak wei duɔɔr ba duɔɔr rɛɛm piny bï ke dhiën mïth a guëc cïn puɔ̈th. Duɔ̈t mɛɛth ke cïn puɔ̈th ëbën ke cï liääp ke duɔɔr ëbën, cie kë la puɔ̈th. Ë yök ëbën ke duɔ̈t adë jök, ku yök ke ke cïn puɔ̈th, ku kɔc kɔ̈k bä liääp ke kek. Cal ke muɔnyjiëŋ ke liääp röt bï rot a thiëk. Ku ŋic kë rot cï ke tɛ̈n ka kärɛc ŋɛk, kärɛc ŋɛk abï ŋic, ku na le ke ŋic, ka le ŋic la ŋa wuk ke da wën bï en bɛ̈n. Ku bï kärac bï ke pök wei, ku kuɛny kɔc käpath, ya kek ka cieŋ kɔc. Raan the more wek kärac wek ke luɔi identify, the more bï we lui decide whether to leave them or you adopt them. And I believe with the time, Ke kärac abï puɔ̈l, ku le kɔc käpath yiic. Jalkï muɔ̈l tiɛɛl. Bor ë mɛnh kucdun. Ku Bor acuk dhil ë buk aa puɔ̈l bï aa dhiau run thok ëbën, ku kɔc aa daai thïn. Agarat ke lui ke Bor tën ka, aka kɔc kɔ̈k aa röör cï röt looi, ka röör cï wek. Ba na lek cïn wek ka tök wek bɛ̈ny, bɛ̈ny, bɛ̈ny. Cï min kë wäl ë Makuëŋ Luɛth en jam ku lel wek jalkë. Aa wek Bor, wek aa ye dɔk bäk jäl, ku na la këdun lo tïŋ. When he acknowledge the fact that ke wrong ku bï Bor bï dhiɛl rëër fi Equatoria, en kë wäär cï Equatoria lɔ bäk ku le kɔc nɔ̈k. Why? Because acï luak acknowledge la wek jäl ke wek acï luɔ̈k wun ku kakë piŋ. Eeŋö kën Equatoria cɔl ye këdäŋ? Ke ye place awun more special bï kɔc cï rëër thïn, ku Equatoria wat everywhere. Na kuany Equatoria thiäär mën cï la Bahr el Ghazal, wala cï la Warrap, wala cï la tëdö, ku kuany ke ku moc ke nhïïm, ku lel they come in the wrong place. Will they be happy? Ka cï ben dhiau in national news. Ka cït ë ka awok akuai ɣok rɛ̈ɛ̈r bäny mën ka dhal cït kën athök abäk. Athök. Yïn ca nɔ̈k wät weŋ, wäden cï wɛ̈ŋdï bäk. Ka yïn ë nak wäden cï bɛ̈n oil field yiic. Yïn kuany nhom muɔc nhom tup. Ka ŋö kën lɔ wïc oil field, cie miëth ku miëth. Yak raan cï la bï la luui ke munazama, pɛ̈i paandï dam ku muɔc nhom tap, ku luɛl amën, ku kën awïc paandï, cie miëth ku miëth, ma ye miëth en abï yen. Tënë cï en miëth en abï yen, ke ŋö kën le diëc piny piny jäŋ yic. So wek duɔɔr mën ke thok la ŋa cï ke thok cï lec ka. A wek muɔny Jiëŋ ke wek cï duɔɔr luöi empower. We empower them. Without empowerment, yak luöi kek ba kek a cuɔl ku le kek kën ke very wrong. E citizenship e luel dë. Ye kudun e luel cɔl anthem, ye anthem luel dë. E wäär cï ba cï en bɛ̈n bɛ bï ye referendum, e luel dë. Lanu wäär cï ba bɛ̈n bɛ, e cï nyuɔɔth every citizen has a right to move everywhere. Eŋö kën right luöi limited cïn Equatoria? Why? Kënë wok Muɔnyjäŋ pen bï cï bɛk. Why? Kënë Muɔnyjäŋ dɛ̈t pen bï cï la in some areas, ku le, "This is my land." Na ye land du ku jɔl le ka ɣɔc wek, ka ɣɔc wek, ku na ye land awërë ke free land, ŋot kï guɔ luöi survey, ku bï tääu thïn ke raan rɛ̈ɛ̈r thïn, wöŋ raan rɛ̈ɛ̈r thïn, e roor, ku na ca wɛŋdï bɛ̈ɛ̈i roor bï bän lɔ̈u, ke ŋö kën acop ke piɛnydiɛ̈? How come wok Ambororo atom Sudan bïk bɛ̈n Bahr el Ghazal? Ku acïn raan cï wok Ambororo ka nɔ̈k akäl tök. Abɛ̈n bïk rëër, na nhiäk cï piɛnyden cï en piath ka dhuk ciëën. Ɣɔ̈k ca dïn, a jäl bïk tɔm bïk bɛ̈n Awil, bïk bɛ̈n Western Bahr el Ghazal, bï röt dhiël Warrap. Ku na la dhamanden wäär cï ke ɣak ken piɛnyden en piath ka dhuk ke ciëën, ka cï raan ke cop kɔ̈k aye ke ɣɔc kɔc. Eeŋö na ye duɔɔr ka le ka tëk nyïn, bï kek a päl piny? Tëk nyïn awe duɔɔr tëk nyïn kënë en cï ke bal. Mafrut kë bï ya looi na cï Muɔnyjäŋ, wala raan cï wɛŋ ke, cï ɣak ke cï ke bɛ̈ɛ̈i bï ke bän a mac piny yiic, ka jiɛc abï bï puɔ̈k piny thïn. Bï jiɛc bï a yen ganun kam kɔc. Police abï bï puɔ̈k piny thïn, wildlife abï bï puɔ̈k piny thïn. Ku la cï kɔc ke la nhïïm cattle camp ken ka lëk kek aweek, wek abï annual fee aba kek a ye government, kë yen we luöi protect. Annual fee bï luöi set, a wëu kala, wëu kala. Wëëkä aba kek a ye akuma, bï akuma ke ja ba na luöi subsidize, bï la ŋa income awën e juak thïn, cïn ka jiɛc ke tiit kek. Acan na ye muɔtɔn dɛ̈t, en yɛl bï muɔtɔn dɛ̈t aluöi attack, ka dɔm kek ciɛl. Lanu e hakden, të cï raan a luöi choose bï le ka rɛ̈ɛ̈r Equatoria, ke hakde. Cï luöi choose bï le ka rɛ̈ɛ̈r fi Jonglei, ke hakde. We need to give that right to all citizens in South Sudan. Na ye land grabbing den ë ke lueel, ka cï raan cie bɛ̈n bï lueel, piny ka cï them, ku rɛ̈ɛ̈r under my name, cï raan cï land title nyaai. They did not take the land title, but they use their right to search for pasture for their animals. A right then to search for pasture for their animal. Cä tïŋ. Ku acie mumkin bï ba lueel aweek, la ɣäkkun ka cï dhil bïk tɔm bï bɛ̈n in Equatoria land. Yet there is a green pasture there that was good for their life. How come kakun ale ka cɔl Luo, aka jäl min Bahr el Ghazal? They migrated from Bahr el Ghazal to what? To Uganda. And from Uganda, they moved up to southward, which is Kenya and Tanzania. And what was the one of the reason was searching for pasture, green pasture for the animals. How come? Na le bɛ̈n ɣok, Muɔnyjäŋ cï bɛ̈n ku acï wɛŋde cï yök, la ka la tɔ̈ bï wɛŋde bɛ̈n anyuɔth thïn tɛ̈n, ka luel ayïn dhuɔ̈k ciëën, yïn cï kuec tom. That is wrong. And that is something the government need to condemn. Dhia lɛ̈k Equatorin, it is a right of every citizen to move. Free movement. Free movement. Some of them may be armies. Ku acï luɔi, acï tɛk piny fi Equatoria. They have animals, they keep their animals and they keep their cows. Why would you stop me from there? So, ka cït aka, aka path ba ka luɔi review, instead ba kɔc a pam cin lueth, duɔɔr acï pem cin lueth. Na ɛn ke bï ke cɔl ke kɛɛc wei, ku bï ŋa dï cɔl, cɔl ke mony manden, cïn kënë ye ke can cam panden. Yen tɔ̈ bï wok ë ja ba lueel thïn ë pan Junub Sudan, wa lueel ba, e lueel kɔc etök. E lueel kɔc etök. Gem ë kɔc riɔ̈ɔ̈c kën, ku kɔc ke nyïn guöt piny, ku lel akuma diëër rɛc. Government is going to be spoiled. Don't talk like this. The government is going to fuck it. The truth has to be said. It doesn't matter whether you will see me as a rebel, I have to tell the truth. Equatoria must not be pampered in order to love the government. Fuck them. Na ye raan cï le ke raandu guëër ka guër. Na kï wï dhiau, kuɛn kë wï ba lɛ̈k Muɔnyjiëŋ. Kë wek biɛt bak ya luɔ adhiau cien kën, kë rac cï we rac we Muɔnyjäŋda. Kë cï we rac. Le kë guur rot raandu mothin, ke yup la lal. Ku yïn ë guur rot ke yup la laldu. E yïn la këdun looi, ke du lëk raan. Kɔn ka looi ku jɔ baŋ kiu. Lakin a jɔl a cï yɛn, ɛn abï kë looi, ku ŋɛk abï looi këlä, ku ŋɛk abï looi këlä, ke yïn bï kaam a luɔi yen. Lanu la raan rɛ̈ɛ̈r ke tiit yïn ke manë, raan tiit yïn ke manë yïn akuɔ̈th nɔm apɛi. Kɔc man wek akuɔ̈th nɔm apɛi fi Junub Sudan. But the moment bï wek le kënë abuk looi, ku kënë abuk looi, ka kakun a ɣön ca ka lueel ka ke go dhöm nïm wek tɔ̈ thiɔ̈ɔ̈k kën. Ku ba ja döŋ ke cï nhom ja kɔ̈ɔ̈c, ku dun a ɣön ca le ca looi ka looi, alueel puɔ̈u riääk, ku aka bän a dhiɛl thïn. Yak kɔn kan dhiɛl thïn ba ke ja looi. Ku na ca ke dhiɛl thïn, do go bɛ̈n ba kɛɛc nyuɔɔth. Ee ŋuaŋ ŋuaŋ nyin, ee nyin ban a ŋuaŋ ŋuaŋ. Lanu ba ya cam a ŋuaŋ ŋuaŋ. Ban nyin ban a ŋuaŋ ŋuaŋ ke cï kudu guɔ̈r. Ku na ke jal a guɛɛc, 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 ka cïn kë cäk guɔ̈r, ka cïn kë cäk looi. Ku jɔk Muɔnyjiëŋ, ke na tïŋ mɛnh kuc ka la ke yɔŋ mɛnh kuc tɛ̈n, yïn abï dïn jɔ nyuc piny jɔ biɛt. Acie këda kënë Bor, ŋö kënë ye Bor a looi tɛ̈n kuɛn a bar ke dhal? Acie këda kënë kɔc Ruweŋ, ŋö cï ke röt kony ya? Ŋö cï ke kääc ë jam a riɔ̈ɔ̈c kënë? Jam a riɔ̈ɔ̈c, ku jam a mëtil, ku jam a mëkok, ku jam jöŋ, jöŋ raan. Aca na cï jöŋ, ke yïn acï nyuc piny, ba jal a tïŋ kërɛɛc ruu rot raandu, ku jɔl biɛt thïn, jɔl ee ka cie këdië. Ai, ŋɛk na la kudu bɛ̈n miäk bak, ku raan ë rɛ̈ɛ̈r thïn. Eeŋa bï kony? Ë mony moor nɔ bï la bɛ̈n bï baŋ kony. Eeŋö wek ë tiit bï we jal a kep tokoro, tokoro, tokoro? Ku wek aa jɔ biɛt. Raan ajɔ rot duut, yïn la cin dhaŋ, yïn la cin atuɔl, yïn la cin ŋö, ku yïn jɔ rot duut, yïn jɔ biɛt, yïn jɔ rot nhom ja guɔ̈t piny. Acie këdië, ee kënë ŋɛk, acie këdië, ku na la Muɔnyjäŋ dɛ la kë cie looi bï kɛ̈ɛ̈c, bï la ŋa kɛ̈ny Muɔnyjäŋ, ka kɔn nyuɔɔth nhial. Ke la nyuɔɔth en kɛ̈ny Muɔnyjäŋ. Bï a yen jɔ kän yuöp nhial, na cï ja rac bï riääk, ke jɔ lueel. Ke jɔ bä lueel, ke ŋɛk kan acï riääk wɛ̈n ŋɛk thon ŋɛk, raan ye jal ë leec acï thou, kënë ku yic ku bä puɔl wek Muɔnyjäŋ. Kɛckun, na cïk ja thou, ka jɔ lor riɛl. Ke jɔr Kiir Mayar mën cie ka wäär cï John Garang cï en thiëëc kɔc ril. Kɔc ril Barkazal, kɔc ril Bor, kɔc ril këdäŋ Upper Nile, which is Muɔnyjiëŋ ken Upper Nile, ke le ya Padaŋ, ku jɔl a Ruweŋden. Cï kɔc ril wäär cï ke nɔ̈k, cien ke cï Kiir lɔ döŋ, ka cï thum, ke cï Kiir cɔl ye thum ë kan. Cï kɔc wäär ke John kek, ë rɔ yök ke the only man that will rule. Ku cï wïc bï baai diɛth kɔc kɔ̈k bï ke luɔi use, ku bï en baai mac kek. Kɔc la ŋac diɛth aye gäl wei mathiin cïn Kiir Mayar. Na yök yïn ke yïn raan bï yic lueel, ke yïn mɛc wek kuïn rɛc, bï lueel ka muɔl, ku adɛɛk määu, ke ku abɛ̈ɛ̈l, ku acie raan la cök, ku arac guöp bɛ̈ny, acïn ŋö cök, ku jɔl duɔ̈t aa lueel, duɔ̈t cuär, duɔ̈t man aa guɛ̈ɛc, jɔkï ke nhïïm ja kuut Kiir lɔ, ŋö bäk cök cïn Kiir? Ke we cï nhïïm thiɔ̈k, cath ke nhian wecin, ŋö bäk cök? Ke bä cɔk Kiir ë kän, na yak raan la yic ke tiɛl ke bäk til, bäk til, rëëu acï liak aguɛ̈ɛ̈i, ŋö bäk cök? Mïth jäŋ acaŋ nɔ̈k ke ke nhiankun cïn mïth thɛɛr cɔn ke dhiëët. Ŋö bäk cök, bäk cök cïn Muɔnyjäŋ kan? Muɔnyjäŋ athou wek, ku wek arɛ̈ɛ̈u acï nyin ë kal mur cök. Amur ë mur ë raan tïŋ thok lɛ̈ɛ̈k piny. Ku raan ë cie thok ban lɛ̈ɛ̈k piny, ke bï en man, mɛnh kënë kony, man thägek yic, man ŋɔ̈ŋ yen. Acie cï raan tïŋ. Na cï raan nyan dhëŋ cï tïŋ ke diët buɔɔth cök thïn tëde lëu thïn bï dhiɛl të dhil thïn, na la ke, këde cän adhal thar, ke cï dhal thar. Ba guëc ë nyin, yïn guëc ë nyin, ku yïn cï dhal thar. Bï dak guëc ban ke we nyïn pet, pɛt ku we nyïn. Guëc markun jal ke ban päl piny, ku tiëŋ ke jɔ̈ɔ̈r muɔny yic. Kë ye Muɔnyjäŋ rëk adhiau kudun, adhiau kudun. Cï min ala kërɛɛc loi rot ke Muɔnyjäŋ atïr nhom. Mënë wo mïth paan Tuic cï min ɛn akuɔ jam paan Tuic ɛn ke maan. Tuic aye lui unite. Bï Tuic rac, acïn Tuic rac, Tuic abɛ̈ɛ̈l, Tuic amuɔl, Tuic cuar, Tuic aguëc. Ëbën bën ë maɣëm cïn gem cï thëëc. Kë liääp kɔc tuany, kë liääp kɔc wël, kë liääp kɔc siasat, kë liääp kɔc piöc, kë liääp kɔc nääk, kë looi ŋö, kuöt nhom ëbën, cïn të liu ën thïn. But they are not working for interest Muɔnyjäŋ, never. Aa lui interest en, ku en kïn ke këdiël we nyïn ë kek lel awook, ke camda, camdu cï pɛ̈l wei, camdu ye thɔ̈r. Na lɔr Bahr el Ghazal ke lel ë ka akuma tuany, ë guɔ akuma ŋa, ë ku ke ŋa dï, bï lɔ bï tek, bï tek, bï dhiɛl ba ciɛlic baai. Ku na lɔr baai dhatu ke yïn, yïn cï nhom cɔ̈kdu ke nhiamdu, yïn dhil moric. Ye Tuic kïn kë cie dhiɛl thïn, dun guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Rac ke Kiir guɔ̈p akëlär. Acï dhiɛl thïn wɔ nyïn, bï Kiir dhiɛl rac guɔ̈p. Ku cia wël mara looi Biar Ajak looi ni. This is the second time looi Biar en. Ku akëlär cï ye mac sijin, cï looi këdë. Ë muɔny Tuic en cie luaŋ bï riëŋ Kiir, bï bän dhiaap ë nyin ŋɔ̈ŋ. Ee, baba wo, forgive me. Ku jɔ lel apäl, pälkë. Ruɛɛn nhom mal wei pälkë, bɛ̈ɛ̈ikë bei sijin yic. Bɛ̈ɛ̈ikë bei sijin yic, min cieŋ kïn kërɛc yïn, yïn Kiir Mayar. Cie bɛ̈ɛ̈ikë bei sijin yic, bɛ̈ɛ̈ikë Biar bei ka cï dhiaau cï nyin ŋɔ̈ŋ. Pälkë. Ku ë ŋa cï thou? Ë ŋa cï thou? Cie Wol? Wol en cï lɔ thou. Bä Biar bei. Ku Biar kɔŋ bä ruk, bï ja riɔ̈ɔ̈k, bï en rac guɔ̈p cï mɛn. Kɔn en rac guɔ̈p wäär National TV Kenya, ku ben beric wäär Kenya. Ben beric kïn ke ciën Kenya. Why? Because Tuic cï nhom jok. Tuic amuɔl ë bɛ̈ny cïn kek. Tuic abɛ̈ɛ̈l ë bɛ̈ny cïn kek. Tuic apeth ë bɛ̈ny cïn kek. Cïn Tuic cï raan cie maɣëm, ku aa raan bën ye lɛc nhom. Because aa ka cï John cï en thou, ke ka cï nyuɔ̈th nyïn, të bï kek cämden akäl thïn. Akäl kɔc thäär, ku akäl kɔc nhïïm, ku akäl kɔc thok, ku akäl everywhere. Lakin we duɔ̈t kɔc jɔl we pɛ̈k we bänykä, wek aa tuuc nhïïm, we abï röt kep, ke we kuc röt. Na lɔr akuma Kiir yï min, ke yök ke Tuic cï rɛ̈ɛ̈r ke cï lec agede thïn. Are they helping? No. They are taking out the ideas. They are sucking out. They will suck out. Cɔn atënë finance kën Kiir, they are there. They will suck out. So long as ka kï thɔn bäny, ka bï wok guai nhial ke everywhere, because they are not ruling Muɔnyjäŋ. Ë la bï Muɔnyjäŋ luui cïn ke bï wek aa kɛp piny, cï min ke wä looi John. Näk en kɔc ril ke bï aa kony mën, yïn Kiir Mayar. Kɔc wäär ke bï kony yïn Kiir. Cï John ke nɔ̈k. Acï John nɔ̈k. Nhialic yen cï lɔ kuec, ku dhil piny. Na cï lɔ dhiɛl piny, ke kɔcken wäär ke cï ke miɛt tuŋ nhial, ake kï ke ye bï mën, ke kɔc daai kek. Ke yɛn we duɔ̈t mɛth aguɛ̈ɛc, ke nhïïm määr Muɔnyjiëŋ, yakë cam ke we nhïïm tïïr. Yakë cam ke we nhïïm tïïr. Ka cï raan dhie thar liic, ku jɔ dɔl kä nhiɛny kɔc kɔ̈k, ku na jɔl acin ja gac ë wuma, ku ja ban yɔ̈ɔ̈c, ajɔl anhiany ciɛnde, ke jɔ yök ke worse than kënë awën cï yɔ̈ɔ̈c cï raan dɛ̈t. Tën käkun kan. Të cï wek we nyïn pet, bäk käŋ, bäk kek aa thär tën, ku thär ke tën, ke wek abï thɛɛc këdiɛ̈n yï ba mat wek, kën Kongo kën duɔ̈k kë nyiɛɛi ke këthiin puɔl yic. Lak ke këdun thiin ba lueel, "Oh, je cu yath, oh, he, he," ku dhuɔ̈k ke mur nhïïm bäk kek aa thap. Kën Kongo ɣööt duɔ̈t we piny mën je wanic. Ënë kën Kongo, mën ë wek duɔɔr tïŋ ke cï liak arɛ̈ɛ̈p rɛ̈ɛ̈p tɛ̈n, ku wek cï ɣɔc cï nyïn athany tɛ̈n, ke bänydiɛ̈, ku bänydiɛ̈, be careful very well. Aduɔ̈r wek bäny yic thïn tɛ̈n, ku abï muɔnyjäŋ thɔm nhom piny, riɛl. Le ke nhïïm ŋɔ̈ŋ tɔ̈ cok ke ke thäär piny thïn ya, ka we bï a tuŋ cä. Kuen këdiɛ̈n wïc ba lɛ̈k wek, ku bï ɛn jä jäl ba la nin. Pɛt ku nyïn apɛt, pɛt. Tääk we nyïn piny, tɔŋ Kongo. Tääk we nyïn piny, ka looi Sudan. Siasat Sudan ke ke Junubin fi Upper Nile. Pɛt ku we nyïn piny thïn. Ba këden ŋiɛc tïŋ apath. Akek tijahat ken ë threat thïn. Alëŋ muɔnyjäŋ aa ke yök ke ŋoot tɔ̈ ɣɔ̈ɔ̈ŋ, ya ke kɔ̈k ku tääk ke jiëc thïn, kɔ̈k ku tääk ke jiëc thïn. Everywhere, ë rëëk kek thïn, manatik ë rëëk kek thïn ëbën, luɔi kek replace ke muɔnyjäŋ. Luɔi kek replace ke jiëc muɔnyjäŋ. Ya ye rɛ̈th thïn. Ku acie jiëc miëth, aye wïc ke jiëc awën bï rëër, ku jiëc cï tääu maliat ë ɣɔn ken ka miëth ë cɔɔl ke rak ë cïn yic. Aye miëth bï cïn të ben tak këdɛ̈t bï raan dɛ̈ yiëk kek, lanu adhil bï ke luaaŋ, ku adhil bï ke duɔ̈ɔ̈ŋ. Aye miëth yï kek riɛl. Cam bï cïn të bï kek puɔ̈th ban ŋuaŋ ŋuaŋ thïn. Cak ke piny wudut ke yic for some time. Because South Sudan abï ya këdäŋ, të cï wek ke luɔi engulf. When you engulf them, bï laŋ jiëc bä dhil Rwanda, ku la jiëc bä dhil Kenya, ku la jiëc bä dhil Uganda, ku la jiëc bä dhil South Sudan and Central African Republic and plus Congo. They will look for the weaker side. Bï ke dhia lu cross. Because engulfment cak looi kën, ë kë riɛc kek. Ku na riɛc kek, they will look for the weaker side. Bï kek jiɛc den dhiɛl bäk thïn. Acan kek, they will not give up and they will not surrender easily. Because ala cök kɔc ril kony kek. Ku miëth ta Congo tɛ̈n, ë miëth cï kawaja cï ŋiɛr thïn for many years, and they can use anybody to gain what they want. So don't make South Sudan be a victim of what is happening in Congo. Pɛt ku nyïn piny, tääu ke jiëc piny. Na le kë looi rot, biath ke cök thïn, kɔc akulaar cï kɔc nɔ̈k, duɔ̈k ke pɛ̈l piny cä. Adhil gör ë lat yic, agör kek bɛ̈ɛ̈i yic, ku guac ke thäär, ku gïk ke thok dhät kɔ̈k abïk lueel. Të le wek ke gïk thok ba ke luɔi tɔca, abï ke thok ŋaam bï kuany en ke looi kä. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku Nhialic ke wek.